y chwech eich yna, ti 2 gêm o Ewrop wedyn dwt. Dim os beth sy'n neud yn y 10 gêm ola. Dyma Drenewydd yn gwybod hynny. Ond bore yma, Chris Hughes dweud fi ar y ffôn, dweud, na, gyda ni'n chans. Da ni'n mynd i orffen yn y 6 isa. Sy'n mae reolwr yn mynd i dweud? Dewch chi weld be wedodd wrth Nicky John, achos ni wedi bod yn siarad ar reolwr y Drenewydd yn gynharach ar Robiniaid. Maen nhw gartre, pwynt sydd angen i gyrraedd yr hanner ucha. Maen nhw wedi gwneud hynny 4 o'r 6 tymor diwetha. Maen nhw'n gobeithio gwneud hynny unwaith eto heno. Bydd y gwr yma'n hapus os digwyddodd hynny. Oh, Chris, on paper at least, it's simple today. A point is enough to secure your top 6 spot. Yes. Listen, football's not as simple as that. You know, we're expecting a tough game. I think it'll be a different one than the one that you probably saw last week. We're hoping that we will have a little bit more of the ball today. But you know, for us, it's concentrating on the performance. I think that 2 defeats in the last 9 games has saw us get to this point, so we're delighted with that. And you know, we need to play well today. That's going to be the aim. We've worked hard in the week, and we think we know how the game's going to go today. We think we're going to have a lot more of the ball certainly than we did last week, and we've probably got to use it a little bit better. But maintaining that tactical shape behind the ball as well, so that's going to be important. How important is it to a club like Newtown to secure a top 6 position? Well, I think if you ask the chairman, he would say very important. Obviously, it means that then you're safe in the season. I think that's always the aim at every year, for the start of every season for us in particular, to make sure that we're in the league. I think we're the founder members of the league, so that, you know, there's pressure on there. We want to make sure that we've got the space in, but also from a playing point of view, you want to be playing against the best teams every week, and you know, you want to test yourself as a manager, test yourself from the playing side of it as well. So, but also if we don't get in, then we know we're in a good position for 7th. So it's not going to be the end of the world today. We've still got another 10 more games to go after today. So hopefully we can get a positive result. But if we don't, then we're in a strong position for 7th as well. Your opponents today are having a difficult season, right at the foot of the table. They have beaten you already this season as well, and they won't make it easy for you this evening. No, and on that day as well, they thoroughly deserved the win. They were far better than us on the day, and you know, that hurt. That defeat hurt, and that was probably the start of our really good run. I think kind of a turning point in the season, if you like. So we know what the task's going to be about. They've got, you know, a lot of Welsh Premier League experienced players in there. They may not be having a good time of it, but on paper they're a very strong side. So we're well aware of the threats they can cause us, but you know, we're a good team as well. We can cause them threats, and that's going to be the aim for today. Diolch, Chris. Thank you. Thanks. Rheolwr y Drenewydd, Chris Hughes gyda Nicky John fyna. Ni math yn stwetha, colli nefyn y Seintiau Newydd y 2 gol i ddim. O'n i'n gyrru gatre, yn teimlo, oedd yn berfformiad siomedig ganddyn nhw. Mae'n hawdd colli nefyn y Seintiau Newydd. Ddim yn teimlo fel bod lot o'r uchelgais na wythnos diwetha. I just one off oedd hynny, chos wedi bod yn rediad da cyn hynny. Yr un rhediad arbennig o ddau fan onest. Fi'n credu heno welwn ni tîm gwahanol gyda Chris Hughes. Wel, mae wedi setio'i dîm lan o wahanol. Ambell i chreu yn chwarae fwy ymlaen. Felly fi'n credu welwn ni tîm gwahanol gyda Chris Hughes. Ond am swydd mae wedi wneud yn y Drenewydd. Benni'n y 6 ucha, 4 gwaith allan o'r 6 ni. Felly mae wedi wneud swydd bydd unrhyw tîm yn hoffi cael fel rheolwr. Beth yw'r cam nesaf iddyn nhw am o'n ni? Os na gam ymlaen o le maen nhw ar hyn o bryd? Dwi'n jyst meddwl, hefo'r ardal lle maen nhw, mae'n eitha hawdd iddyn nhw gael chwaraewyr dros y ffin os ti'n licio, herwydd mae'r amwythig lawr lo yma Wrexham, dal yng Nghymru wrth gwrs o maen nhw lawr y lo yn fan hyn, felly dal fod defnyddio mwy o hynny. Mae yna rei ar fenthyg yma a maen nhw wedi wneud o yn y gorffennol. Ond dwi'n jyst teimlo, maen nhw'n barod am y cam nesaf. Ia, maen nhw'n mynd i gyrraedd y 6 ucha. Bod gem gyfartal fi hon yma, mae hynna ddigon iddyn nhw. Dwi'n jyst meddwl, oherwydd y cyllid sydd gan Chris Hughes, dydy o ddim digon i ddod a denu'r chwaraewyr mawr ma i gystadlu am y brig pob blwyddyn. Ond yn bendant, dwi'n just teimlo mae'r amser wedi dod iddo fo wneud dipyn bach mwy rwan. Fel oedd e'n gweud, un o'r clybiau greiddiol, mae'n bod yn y gyngred o'r tymor cyntaf na nhw ac Aberystwyth. Dewch weld pwy fydd yn gadael y gyngred tymor yma efallai. Achos mae'r tabl ddim yn edrych yn wych o ran Airbus. Sean, dyn nhw'n di ennill. Ers ennill yn erbyn y Drenewydd, nôl yn mis Hydref, 11 gêm di mynd ers hynny. Nhw'n gallu newid hynny heno? Wel, fydden nhw'n gobeithio, ond os edrychir i'r tabl, Aberystwyth, Pen y Bont, Cyfyrddin a Airbus, dyna'r 4 dwi'n meddwl fydd yn ymladd yn y 6 ucha i sefyll yn y gyngred. Airbus fel y fydd i sôn, mae digon o chwaraewyr da gyda. Be maen nhw wedi gorfod wneud i newid yr amddiffyn yn rhy aml. Os allan nhw cael falle yr amddiffyn fwy sefydlog. Newid eto. Ddau amddiffyn o'r canol di newid heno. Does am un chwaraewr, efo Stephen Shaughnessy, wedi chwarae bob un munud o bob un gêm. Tymor hyn. Felly mae hynna'n deud y cyfan, does am cysondeb o gwbl. Mae nafiadau, mae yna chwarae wedi cael ei wahar. Dydy o ddim wedi cael ei garfan gryfach. A ia, mae o'n esgus dipyn bach, ond dal i fod, os di dy chwaraewyr gorau ddim ar gael,
ti'n mynd i stryglo. Ond maen nhw dal yn hongian. Maen nhw'n dal yn hongian. Mae'n 3 phwynt maen nhw o y safleoedd lle maen nhw saff. So maen nhw dal yna, ond heddiw, dyna pam dwi'n meddwl nhw wedi amlacio pyn bach mwy na fydd y pwysau ar y Drenewydd. Dwi'n meddwl y gêm yn llawn goliau, herwydd y ddau... Dwi'n gweud hynny, mae'n pobl yn gwrando. Bydd lot o goliau, wir i chi. Oce, wel y ddau dim sydd wedi sgorio lli ar y gyngraid, cofia, ond ella fydd i 4 gol i 2, neu 4 gol yr un, na ni gymryd hynny. Ond bendant oherwydd yr amddiffyn, dyna di'r broblem dwi'n meddwl i Airbus, ond gan i weld heno, dwi'n meddwl fydd yna bwysau arnyn nhw gan y Drenewydd, ond gêm gyfartal trwy gyd, dyna ffordd dwi'n meddwl. Wydwch chi 4 i 2 nawr, ti'n credu? Ni wedi dresu. Ewn ni draw i'r pwynt sylwebu, dewch yn atan ni wedi'r egwyl. Noddi'r pêl-droed ar S4C gan Screwfix. When Florence was born, the 2 main arteries from the heart were in the wrong place. And when you're given a diagnosis, it's very difficult to take. So at 12 days old, Florence was wheeled down to theatre and we handed her over to the anaesthetist. And as difficult as that was, we knew that she needed it to survive. Every day in the UK, 11 babies are diagnosed with congenital heart disease. It's heartbreaking for any parent to be given this news. The British Heart Foundation is working tirelessly to stop heart and circulatory conditions from tearing lives apart. But we urgently need your help. Please support our life-saving research by texting BABY to 72727 and giving £3 a month. Florence's groundbreaking operation was pioneered by a British Heart Foundation professor, and every day our researchers continue their amazing work, thanks to people like you. But we urgently need to fund more life-saving research, not just into heart defects, but all heart and circulatory diseases and their risk factors. Your £3 a month could help us save so many more lives. Today, 11 more babies will be diagnosed with a heart defect. That's 11 more families facing uncertainty. So text BABY to 72727 now. Thank you. Discover Europe on a fully escorted tour with Ledger Holidays. Visit beautiful destinations with fascinating sights. Enjoy new experiences, create wonderful friendships, and most of all, make memories to last a lifetime. With an incredible selection of holidays and hundreds of pickup points across the UK, you know you're in good company. Visit ledger.co.uk or call now to request your free brochure. Best Fiends, introducing Jojo, the fearless butterfly. Collect tons of cute characters in this ridiculously fun mobile game. Match your way through thousands of fun puzzles and compete against family and friends too. Best Fiends is a top-rated mobile game on the Apple App Store and Google Play. Find out why it is the award-winning puzzle game everyone's falling in love with. Download Best Fiends for free today. That's friends without the R. Best Fiends. Wellman, the UK's #1 vitamins for men from Vitabiotics. Chweched rownd Cwpan Her Ewrop. Gareth yn mynd amdani. Y Scarlets ar grwydr i Reading i wynebu gwythaelod Llundain. Corey Bolden ar ei hôl. Steph Hughes down the piece. Y gêm ar dadansoddi'n fyw, heno ar S4C. Noddi'r pêl-droed ar S4C gan Screwfix. Croes yn ôl i'r Drenewydd. Y tîm cartre yn cwrdd ag Airbus yn uwch gyngred Cymru JD. A fel y gwelwch chi, mae'r ddau dîm yn barod i gamu i'r cae. Cyrraedd yr hanner ucha yw'r uchelgais i'r Drenewydd.
A diolch yn fawr iawn i Mr Dyfarnwr. A neud i cerdyn melyn am hwnna, Malcolm. Sa fi ni cerdyn melyn yn fo'n syth, a fo'n rhaid ei gwir. Lee Evans. Yn gweld llawer nhw'n tymor un, eddo. Ond digon o brofiad ganddo fo un o'r dyfarnwyr gora sydd ganddo ni, felly. Gynnu fo'r hawl i wneud y cheek neu iddi. Dechrau ar y nodyn cywir. Pawb mewn hwyliau da cyn y gêm yma. Wrth ni o'r capten y Drenewydd. Craig Williams, y gŵr lleol. A'r tîm lleol yma yn barod i gyrraedd yr hanner ucha. Mor gyson yn gwneud hynny. 4 o'r 6 tymor diwetha maen nhw wedi cyrraedd na. Maen nhw wedi bod yn y gemau elgyfle 5 o'r 6 tymor diwetha. Ac Airbus yr ymwelwyr. Gyda Nathan Wolff, fel y gwelwch chi, yn dychwelyd na ar fenthyg o Geicona. Felly 2 newid y Drenewydd. Jack Kelly a Joe Kenton di gwahardd Nick Rushton, Sean McAllister yn ôl iddyn nhw. Mae yna newidiadau yng nghanol yr amddiffyn i Airbus, Thomason a Palmer i mewn, a fel ni sôn, Nathan Wolff yn ôl ar fenthyg, Malcolm. Ia, Drenewydd, mae'r ddau dîm yn chwarae fe ipyn bach o di am Monteno, erbyn mae McAllister yn mynd i chwarae o flaen yr amddiffyn efo Rushton a Fletcher Cymru. Flint yn trio ffindio'r pagedi yma a chwarae yn glefar, sa fi ddweud yn y corridor yna, a Joe Chari a Mwande. Mae'r ddau nhw'n mynd i gweddi gilydd, hefyd mae Harry'n dal y bel i fyny, Mwande yn mynd i rhedag y Sianeli, mae'n gyflym. Ac Airbus union un peth, Joe Hughes yn eista o flaen amddiffyn, Thomason y plat, digon o brofiad ganddyn nhw, di chwarae fel amddiffynwyr canol gyda'i gilydd o blaen, mae'n am beth da i weld yn tîm Airbus. Darlington, faint o brofiad gyda fo, Nathan Wolff gadael 7 gol. Pre oedd o Airbus dymor dwytha i helpu nhw'n cadw'r chafiad, maen nhw angen golia o hyn ymlaen tymor yma. Rushton, prif sgoriwr yn ôl yn tîm Drenewydd. Mae wedi bod ar y fainc yn y gema dwytha. Mae wedi dod ar y weekend wneud, ond gres weld o'n ôl. 21 gêm, 21 gol. Mond hyn am y Drenewydd i gael, felly gret gweld o'n ôl. A Wolff, da ni wedi sôn yn barod amdano fo, ond mae o'n chwaraewr ar y lefel yma. Llawn profiad efo Ceicona, da ni'n gwybod, ond mae o yn mynd i newid gêm, yn mynd i wneud pethau ddigwydd, Cymru pobl ar, digon o hyder ganddo fo, a mae'n edrych ymlaen o'n i siarad fo cyn y gêm. A ni wedi cwrdd o'r dyfarnwr yn barod yn gymeriad yn amlwg. Lee Evans, y gŵr yn y canol. Fe fydd yn tywys ni drwy'r gêm. Cofiwch am y bottom coch. English language commentaries available on the red button as well. Ond fan hyn, fi'n cael cwmni Malcolm Allen a Sean Meredith. Wrth i'r Drenewydd geisio sicrhau i lle yn yr hanner ucha. Y clwb o'r canolbarth yn y coch i gyd, y chwarae o'r chwyth i'r dde. Wrth i ni wylio. Ar ymwelwyr Airbus ar y gwaelod yn y glas a gwyn. A Wolff yn cael meddiant yn gynnar. Ie, beth sy'n mynd fod yn diddorol ar ddechrau'r gêm ydy, lle mae McAllister a lle mae Darlington. Darlington, da ni'n gwybod mae'r gallu ganddo fo, mae o ar y bel rwan. Dydd McAllister ddim yn bell oddi wrtho fo i'r Drenewydd, dwi'n siŵr, ond mae o. Da ni'n gwybod mae o wedi chwarae pencampwriaeth yr un tro do. McAllister felly digon o brofiad ganddo. Wel, am gic gan Roberts, sydd drwodd, y Wolff o'r cyfforddiad. Munud gynta i gêm gynta yn ôl i Airbus. Wel, assists gan y golwr yma, Roberts bron de, am bel di on. Nath o weld yr hediad, cofia. A ddo'n gwybod, mae gen i y pwer i gyrraedd. Mae rhaid bod nhw'n well. Mae wedi cuddiad y bel i gan o'r wrth o'r amddiffynwr. A wedyn yr hwc yw ei droedd chwyth mewn gwybod. Mae'r golwr Dave Jones o'r wrth y llinell gol. Mae rhaid fo godi hwnna dros dy fo. Ac am ddechrau sawn wedi bod. O un Dave i'r Dave arall. Roberts ar gic enfawr sy'n gael gol Dave Jones unwaith eto. Wolff yn brysur. A Drenewydd dan ychydig o bwysau. Palmer yn hanol y cae, tacl bwysig. Ni'n gweld Wolff eto. Darlington, maen nhw'n brysur. Owens yn disgwyl am hon yn y canol. Problemau yn gynnar. Wrth i Williams ildio'r gic gornel. Airbus yn fywiog. A Drenewydd yn nerfws, tensiwn. Im cwestiwn am hynny. Airbus yn yma i fynd ar gêm iddyn nhw. Ni'n gweld mwy o gyffro yn y 2 funud gyntaf na fel sy'n wythnos diwetha. Trwy gydol y gêm o bosib. Mae'n fwy cyflym, mae hwnna'n bendant. Cic cornel fan hyn, y Dave Jones ar geiriau. Wrth yr amddiffyn, Jake Phillips fydd yn cymryd y gic. Airbus yn gallu manteisio. Jones yn dyrnu. Dyn nhw'n declario, dal yno o ran Airbus. Troi'r llwchor y cwt Cosby, Owen Payne ar ymdrech. Ie, 17 oed ydy'r dyn bach ifanc yma, ond
Ydych chi mynd jyst twyllo fynd ar ei drwy de a tynnu nôl digon o hyder ynddo fo. Jyst trio crymannu hwnna i'r... Os di'n pellau'r i wiriad bach yn mynd ei dros y traws. Dechrau da gan Airbus. Bywiog dros ben, y tîm ar y gweilod, cofiwch. Cigonel arall iddyn nhw. Drenewydd yn gwneud digon. Neil Mitchell sy'n chwarae nôl yn hanner ymddiffyn. Yn ei chanol i. Nath o'n neud y dymu na'r bwrpas yma yna. Yn gwybod bod... Ddim tu ôl ddo fo. Roberts eto. Edrych am Owens. Yn lond llaw yn yr ymosod. Wolf un ochr i Owens sy'n dal yn gweithio yn gael ei fe. Gath y ddwy gol yn y gêm diwetha. Gêm diwetha i Airbus ennill nôl y mis Hydref. Yn eich nefyn Drenewydd y ddwy gol i ddim. Y ddwy i Owens a mae Rushton yn edrych am hon. Thomason ar draws. Siôn Meredith gyda ni fan hyn hefyd. Tipyn o ddechreuad gan Airbus. Ie, Darlington, Wolf, Owens, y tri na ar hyn o bryd yn cyfuno'n arbennig o dda yn y llinell blaen i Airbus a'r cyfleon i gyd yn dod trwy cyffyrddiadau da deallus Darlington ar y foment. Fletcher arbennig ar tafliad hir. Maen nhw'n mynd i gael cic gornel. Wyt ti'n meddwl yn sydyn, Sean, cyn i cic gornel yma, dyla Wolf wedi sgorio efo'r bel na gan y golwr? Wel, yn sicr oedd hi'n gyfle. Yr unig beth dwi'n meddwl falle oedd bod Williams yn dod o'r draws e. Ddim falle'n 100% bod e'n mynd i ennill y gic a felly hwnna'n rhoi'r bant. Tro'r Drenewydd i bwyso, a mi oedd na broblemau, am Roberts eto. Yn clirio yn y gol, pawb yn hanner Airbus o'r cael Roberts allan yn awdurdodol, a dwi'n gwastraffu amser yn uchel eto. Am gic yw honna, Jake Phillips yn ceisio cyrraedd na. Un pen y cael llall ar hyn o bryd. Ni ddim yn cwyno am hynny chwaith. Fletcher eto yn rhyddhau. Drenewydd, maen nhw'n gyflym, dath Roberts allan. Ond dyfarnol yn mynd i edrych ar hon. VAR. Hei, gwandan VAR yn y gêm Watford a Spurs bod yma, oedd i batteries oedd i redag allan. Anyway, na'n anghofio am VAR. Na Dave Roberts, mae'n cael o gartyn, ti'n gwybod be? Dwi'n meddwl gath o cyffyrddiad ar y bel yma. Gath o wyniad ar ni. Dwi'n gwybod nad mwan deu gyro ras. Oedd o bod trom di gyro ras. Mae o bod trom o cam cymeriad yn efo hefyd, ydy Roberts. Edrych am y newid ger am y rai gyrraedd y bel. Dwi'n just edrych lle mae'r bel di mynd. Mwande, chwaraewr ifanc, illa, dylfa di mynd lawr. I gael mwy na just cei crydd yma. Os ydym i lawr o sach y datw, fi'n gwybod falle fod yna'n fod yn capten goch. Chris Hughes yn eistedd i lawr. Ar ôl y cyffro. Mae Drenewydd yn pwyso Fletcher dros y bil eto. I'r tîm cartref am hyn amdani. Wel am hanner eiliad, ych chi'n bod i mewn. Mae wedi cael cyffyrddiad. Mae'n gic gornel i'r Drenewydd. Do, y golwr gath yn y gol. Ti'n edrych ar Roberts just cael blaen. Just cael ei fus iddi do. Ond mae'n trio pwnio allan dy fol. Ond i'n bendant yn mynd am y gornel bell yna. Fletcher sydd wedi creu y mwyaf o goliau i'r Drenewydd tymor yma. Arwen yr assists. Ni'n gweld pam da'r cicio cornel yma. Cyryglis yn dod mewn. O Wolf sy'n clirio. A mae'n drosedd hefyd. 6 munud i mynd. Mae'n rhaid i sgwr. Digon y gyffro gemau eraill. Am Brystwyth yn cwrdd y pen y bont. Balan ebyn Dyrwyddon Cefn. Y Bari yn ebyn Cyfyrddin. Met Caerdydd yn ebyn Cynarfon. Y Seintiau Newydd yn erbyn Ceicona hefyd. A mae'r Bari di sgorio yn erbyn Cyfyrddin. A'r Barc Jenner. Gol gynnar yn y gyngred. Fe sy'n Nicky John yn proffwydo dyn o'r blaen yn gweud a bydd ddim llawer o goliau. Bari ddim yn sgorio mwy nag un. Mae'n mynd i cael un yn barod. Gynnar dros ben. Cic enfawr eto gan Roberts ac Owens. Ddim yn gallu manteisio. Rushton yn ôl yn y tîm. Pwyso Drenewydd. Mae digon bywiog ar draws y cae ar hyn o bryd. Williams i mewn Fletcher. Yn edrych am y basfach dros yr amddiffyn. Ie, beth sy'n gred gweld ydy, ddi'r ddau dîm ddim yn ofn colli, maen nhw'n mynd amdani ar ddechrau'r gêm. Drenewydd eto. O mwy o feddiant nawr. Yna'n gêm nhw ar y gair. Colli'r meddiant. Nôl y dawi. Neb yn cadw gafel
ar y bel ar hyn o bryd, bydd hwn yn gallu newid hynny. McAllister, gymaint o brofiad. Mae'n bas dda, Rushton. Yn troi'n dda yn y dacl yn y pen draw gan Thomason. A dyna be gei di gan Rushton, de. Mae o yn edrych i droi bob tro, neu bob cyfan mae'n gael yn y cwrs Cosby. Mae'n un symudiad efo yna, mae'n jyst i'w dragio efo sowdl i esgyd. Wel, dwi'n gyd gol mai, mae'n di dod o'r wrth Rushton yn y diwad, ond am bel gan McAllister. Mae o'n medru jyst arafu pethau, neu mae'n medru cyflymu pethau. Mae'n medru wedi droed ar y bel. Mae'n chwaraewr o safon, a mae'n chwaraewr wedi thredag gêm yn o'r. Mae chwaraewyr Airbus yn troi tuag at y dyfarnwr, Jack Thorne. Oedd yr amddiffynwr o ran y Drenewydd. Oedd hi'n edrych fel, doedd. Llawiad bach na dod jyst plygu mewn iddi hefyd na wneud y peth yn waith. O, bendant. Aberystwyth ar y blaen, yn erbyn pen y bont am y Drenewydd yn ymosod unwaith eto, Roberts sy'n allan. Aber di tar y tair yng Nghanarfon. Pen wythnos diwetha, yn y fuddugoliaeth. Mae'n amlwg, fe di tacteca Airbus ydy jyst taro Owens herwydd. Dydy Neil Mitchell ddim yn amddiffynwr canol, mae'n wedi chwarae dda yna. Herwydd y rediad da yma, Ciro 4-6 dwytha i Drenewydd. Ond maen nhw'n taro Owens, dydy o ddim yn delio yn ebyn nhw'n fel Owens bob wythnos. A wedyn mae Airbus yn just gobeithio bod Wolf a Darlington o gwmpas i godi'r briwsion i fyny. Maen nhw wedi bod ar rediad da. Cyn colli'n ebyn y Seinti Newydd wythnos diwetha, a ddwy gol i ddim. Ni weld Owens eto yn gryf, yn troi, o mae'n drosedd nawr ar yr ymysodwr mawr. Sy'n gwybod beth, mae hwnna'n gadw melyn sti. Dydy ddim wedi mynd i bocad, nath o wneud efo'r golwr Roberts eiliadau nôl. Mae hon jyst mor waith, oherwydd mae Owens bendant sy'n mynd i gael ergyd i mewn ar y gol. Mae mewn yn y cwrs Cosby. Mitchell sy'n gafel efo. Mae bron y tacl rygbi yna mi. So mae'n cael eisiau gymryd o gafel yna. Eto, Mitchell rhy agos na fod. Fe di ddod delio fo Owens ar y funud. Ac fel blaenwr, ti'n gwybod rwan dod, hei, mae hwn gyda fi. Mae'r amddiffynwr ma'n yn llaw i fo na. Dwi'n gwybod union lle mae o. Dwi'n isio marcio fi. A Nathan Wolf newydd ddychwelyd i Airbus ar fenthyg o Ceicona sy'n mynd â hi. Mae Dave Jones yn dyrnu. Ac eith i allan yn gornel arall, byddech chi'n tybio. Wel, mae'r amddiffynwr yma yn y Drenewydd yn gwybod, mae gen nhw golwr o safon. Dave Jones does digon o llechad. Lans gyda fo, dwi'n gwybod gyda fo 7 efo, ond Ramsey sy'n fo 8. Dim ond Ramsey sydd wedi cael mwy yn y gyngrair. 10 munud i mynd, di-sgôr, digon yn digwydd. Jake Phillips. Dan droen y gol geidwad hefyd, dyna'r pwysau. Ac yn ôl y dawi, Payne, gwr ifanc yn uchel. A Jones allan eto, a Mornes i dan i fan hyn. O wylio Owens. Gol geidwad y Drenewydd, Jones allan, ond Mwandwe, cyfforddiad yn syth atari. Mae Mwandwe yn gyflym, ond mae Roberts yno. Cofio mi ar gadw melyn Roberts hefyd, a dwi'n isio bod mewn ras efo Mwandwe. Gol geidwad yn y gwyrdd, llachar. Yn codi ni, tywallu mae nawr dros y Drenewydd, oedd hi'n brawn hyfryd. Ti di sôn yn barod am y rhediad da, mae Drenewydd yn neud hynna'n i gael nhw i fewn yn y safle 6 ucha yma ar y funud. Ond mae'n record gartra nhw yn dda iawn dydy, ers rhai blynyddoedd wan. Maen nhw'n neud ti'n anodd ofnadwy yn fan hyn i dim a ddod yma Ciro. Rhai o'r maen nhw wedi colli fan hyn tymor yma. Tymor diwetha, chi'n cofio nhw mis Chwefror, cyn iddyn nhw golli gêm gartre. Mae dan bwysau fan hyn, Payne yn croesi. Mae Payne yno eto. Craig Williams yn gwneud digon. Mae'n gyffroes, Sean. Ydy mani. Ni'n cynnesu yma. Fawr o drefn falle, frantic fydda rhain gweud. Ie, braidd. Na ni'n cwyno am hynny. Braidd, ond fel y Max yn gweud, y tacteg gyda Airbus yw edrych am fyw yn bob cyfri. Be fydde ti'n ei, Max, o'r rhan bod yn amddiffynwr? Ti'n mynd i gadael ei ennill achos Mitchell yn erbyn Owens,
9 gwaith allan o 10 mae Owens yn mynd i ennill y bêl na. Ydy, sa fi'n trio darllen yr cyffyrddiau cyntaf na. Sa fi'n gorfod, sa fi'n mynd sa fi'n mynd troseddu reit allan i cwrs Cosby, sa fi'n just deithio am ei ffyrwys. Fyddech chi'n cyrroi, just gwydda illa bod chdi'n mynd amdani, just i trio tynnu lygad o. Ond fel arall, cymal cam yn ôl, trio wedyn, unwaith mae'n cael ei gyffyrddiau cyntaf, dwy'n yr ailyn. Bo mewn sefyllfa i ennill yr ail bêl. O'n i sôn am Airbus ar y gwaelod. Mae'n chwarae fel tîm ar waelod y gyngred ar hyn o bryd. Ta beth. A dyn nhw'n gallu creu mwy. Taro yn erbyn y Drenewydd. Owens yn nghanol popeth unwaith eto. Pasio hyfryd gan yr ymwelwyr. Darlington yn gorfod neidio i mewn. Mae wedi cael y gic rydd. Ond nid am y tro cyntaf, ni'n gweld Airbus. Fi'n gwybod maen nhw wedi bod yn mynd yn hir, ond yn sydyn mynd i ddetha. Bach o basio'n digwydd hefyd. Ia, nath ti gweld George Hughes yn cael y bel i. Nath cael y bel yn ôl gan Palmer yn syth efo'r 1-2. Ond nath George Hughes yn cario ymlaen efo'r rediad, oedd yn disgwyl i'n ôl. Mae'n rhaid chdi disgwyl i. Os ti'n mynd i chwarae 1-2 fy rywun, mae'n rhaid chdi disgwyl i dod yn ôl. Pan ti'n pasio'r bel, dwi'n bod tro'n trio deitha chwarae rywun. Pasiau efo negas bach. Dwi eisiau'r 1-2 yn ôl ne. Dwi eisiau ni'n pwysau perffaith i chdi gael croesi'r bel. Dwi eisiau gosod ti lle gyd i ergydio am y gol. Dwi'n rhoi negas bach ar y bas. Cic rydd fydd i. Darlington yn llygadu. Byddech chi'n tybio, sgorio dde. Tipyn o gol yng Nghaerfyrddin wythnos diwetha. Mae Plat yno hefyd. Darlington sy'n mynd amdani. Jones yn gwylio. Taro'r bar, taro'r gol geidwad ar ymdrech gan Payne yn bell dros y bar. Ond mae Darlington mor agos i Airbus. Wel, da ni'n gwybod mae'r gallu ganddo fo dros o blynyddoedd. Ond nath o un o'r rolio heini nôl bron o fanna do. Wrth yr ergyn i'r gwnaf bell. A gath o'i bus i ni cyn i ni dod o'r bar ta. Ar ôl i daro'r bar nath o daro'r gol. Na ni weld o'r rongl yma. Na ddo, just taro'r bar nath i. A wedyn dod oddi wrth y golwr. A wedyn Payne yr eich dros y traws. Ronnie lwcus bod Dave Jones heb dod off Dave Jones a nôl mewn i'r gol. Lwcus ofnadwy fanna. Darlington. Ond oedd hi mor agos. I Payne fethu hefyd. Dwi'n gwybod ifanc ydi o, mae wedi dilyn i fyny'n dda iawn. Mae rhyw 5 cath allan me ar ongl bach ar y chwith. Just disgwyl y foli fod y well ganddo fo. A'r rhediad maen nhw arno, y ffordd maen nhw'n chwarae, maen nhw angen gol fan hyn. Na teim maen chi'n cael am Airbus. Ie, dwi'n meddwl dyna pam oedd hynna'n boenus i Payne, pan oedd o'n reid hwnna dros y bar. Mwan dwedd, hi'n groesio da, Harry'n disgwyl amdani. Dwi yn anwybyddu'r joc. Oedd hi'n anobeithiol. A chyn i dwyni wrthau, cyn i fi gael cyfle. Wych, Darlington, mor agos. 10 mlynedd ar Seintiau Newydd, 19 cwpan wneud tlws yn y llydau yn y cyfnod yna. Oedd yn rhan o'r oesair, mae pob oes yn oesair y Seintiau Newydd ar un o bryd. Darlington wedi bod yn rhan mawr o hynny iddyn nhw. Ond cyffyrddiadau o safon sganddo fo, de. Mae'r cyffyrddiad cyntaf fo'n naturiol. Helo, drychwch ar y sgôr, mae Cei Conor y blaen yng Nghroi Soswallt. Mae'n ennill 4 nolynol yn omadiad. Dos bosib. Tafliad hir gan Phillips wrth gwrs. Drenewydd yn ceisio tyweli pethau. Dyfod adradio'r cefn, Rushton yn mynd am y nôl, nhw wedi colli'r meddiant. Pwyso da gan Airbus, maen nhw'n gweithio'n galed. Fan hyn ar un o bryd Jake Phillips. Yn i'ch chanol ni, mae'n dacl hwyr. Mae'n drosedd. Eto, mae Airbus, maen nhw'n gweithio'n galed. Just mae'n rhaid fi gael ymateb chi. Cei Conor y blaen yn y Seintiau Newydd, Malcolm. Gwanda ti a fi'n gwybod, bydd y Seintiau Newydd ddim yn panicio. Be nath ddigwydd i derwydd o'n cefn. Oedd nhw un gol i fyny yno. Dros y Nadolig doedd lle. Efo rhyw 5 munud i fynd, 89 munud pan gath nhw unioni'r sgôr, wedyn 94 y Seintiau'n Cirod. Maen nhw ddiffawd, maen nhw wedi ofyn yr unig cwestiynau, ond gret o gychwyn i'r gêm i Andy Morris yn ei Sori, nes i ddweud hynna? Nes i'n dweud hynna? Cyffro, dyna ni eisiau. Steve O'Shawney, Sean O'Seisau, gol i'w dîm. Mae'n heiddi'n bych chi'n tybio ar ôl y dechrau yma. Wolf sydd dros y gic rydd. Symudiadau yn y canol, Darlington yno, Andy Owens yn cael ei bennydd i unwaith eto. Mae yna amddiffynwr mewn coch yn gorfod canolbwyntio. Ti'n gwybod be, dyna di stori y tymor, de, pan nhw'n methu sgorio goliau yma. A ti'n gweld 19 o goliau sydd ganddyn nhw'n 21 gêm. A maen nhw yn creu cyfleoedd. A mae Andy Owens di sgorio 8 o'r 19 na.
Mae'n dal yn creu fan hyn, Jones, gwaith da gan y gol geidwad, mae'n drosodd arno fe hefyd. Mae wedi bod yn dyrnu trwy'r gêm, mae'n dal yn dyn yn y bil, a'i ben erbyn hyn. Ie, mi oedd yn challenge lle oedd o'n gwybod yna gyrff o'i gwmpas o. Felly mae'n eich fod yn ddewr fel golwr, mae'n gweiddi gynnar, mae'n cymryd yr amheuaeth o'r awyr, mae'n amddiffynwr yn disgwyl o ddod, mae'n codi ofn, ond ydy chwaraewyr Airbus, ti'n bod be, mae'n dilyn, mae'n dod i fewn o'i benelyn dydi. Yma mae'n neis gweld hynny ddeud y gwir, herwydd mae o'n mynd i wneud cysylltiad, ond mwy na hynny hefyd. Plat, dath mewn. A ni'n gweld y driniaeth fan hyn. O, mae'r Barry wedi cael 2 yn erbyn Cyfyrddin. Dyna ar ôl i ni broffoido byddwn nhw'n sgorio mwy nag 1, ond maen nhw wedi. O'n i'n just deud am Airbus, yma 19 o goliad, dyna pan maen nhw ar y gwylod, ond dal yn hongian yna, efo gobeithio nos yn mynd i fyny. A ti'n edrych wedyn, nath nhw 1 gêm ildio 12 sydd bron mwy na'r 19 maen nhw wedi sgorio. Mae'n 2 i ddim. So, pwy yw'r pobl yma sy'n proffoido? Gwyb o Barry methu sgorio goliau. Maen nhw'n sgorio llwyth o goliau. 2 i ddim. Twre gath honna. Dwi'n credu mae Kane McLagan gath yr ail un. O Barry ar y blaen o 2 i ddim. Mae'n i'n meddwl bwynt yn bod Cyfyrddin yn mynd i gipio rhywbeth fan yna. Hwna sy'n McLagan a Twre yn dechrau tanio unwaith eto. Lle fod yn ddiddorol iawn am weddill y tymor. Go iawn. Oedd y 2 gol yna mor agos i gilydd, a thi bron yn 2 gyd yn 2. Oce, fi'n goffa meddwl am hwnna, am ychydig. Help, Sean, help. Os am help yna fi, met, mae'n bwyd. Gwych. Felly'r Barry ar y blaen y 2 gol i ddim. Mike Wilde gath i Geicona yn erbyn y Seintiau Newydd gyda llaw. Prif sgoriwr yn hanes y Seintiau Newydd. Mae Greg Draper yn dyn ar ei sodla fe. Barry ar y blaen o 2 gol i ddim. 2 i McLagan, 1 i Mo Twre. Ar Barc Jenner. Aberystwyth ar y blaen o gol i ddim hefyd. Fel un mae ar hyn o bryd. Difyr. Wel, am weddill y tymor ni'n mynd i gael, os yw hyn yn aros fel hyn. Os bysau yn aros fel hyn, dal, a di y tro gyntaf erioed wedi cael yr 1-6 ucha a tymor dwytha. Dwi'n credu mai. Da ni erioed wedi cael hynny o blaen yn y strwythyr, y strwythyr newydd. Felly, sy'n ni'n cael yr 1-6 ucha a tymor dwytha. Felly, y cam nesaf yw'r cwestiwn, beth mae hynny'n olygu, neu beth mae hynny'n dweud ni am y gyngrair? O, pan nhw well ar 6 isa. Ti'n teg sydd ddeall hynny'n iawn. Dwi'n meddwl bod na rhyw bwynt achos os ti yn benni yn y 6 ucha, ti'n chwarae yn erbyn tîmau o safon bach yn uwch, felly ti'n chwarae hanner tymor, lle ti'n chwarae'r Seintiau Newydd, Ceicona, Bala ag ati. Rushton, Mwandwe, drwodd oedd e'n cam sefyll. Oedd hi'n agos. Oedd hi'n agos, oedd hi'n meddwl bod o, oherwydd I ddweud y gwir, oedd yr amheuaeth yn ei ben o hun, mi dylai fod i bod mwy glinigol oedd o'n cam sefyll ella, i orffan hwnna. I chdi un peth am y chwaraewr ifanc ma, mae'n cael ei hun mewn i safleoedd da, pwysig mae hwnna'n agos. Ella de, jyst i wynad troed do. Ie, newn ni ddim mynd at y system VAR fan hyn heno. Diolch beth. Ond dwi'n sef i wedi licio anyway weld rhaid y bel na'n y rwyd, jyst i ddangos, os dwi yn mynd i amseru hon yn berffaith tro nesa, dwi'n mynd i sgorio, well chi fod yn barod. Oedd e ddim yn argyhoeddi, 20 munud wedi mynd. Mae'r rhain ddisgor, Drenewydd ac Airbus, mwy o sgorio. Nôl yn ysfercher nesaf, newch lan at Gwpan Cymru, cyfoddi gyda Joel Morel hefyd. Malcolm, ar y soffa gyda ni, unwaith eto. Ni'n mynd nôl at Dave Jones sydd wedi codi. Yn dilyn y glec yn gynharach. Mae'n y glec arall gan y captain Thomas yn peniad da McAllister at Fletcher sy'n colli'r meddiant. Pobl yn cofio Morel yn sydyn iawn hefyd, oedd yn un tîm ysgolion Cymru, cofia, a 2 chwaraewr arall sy'n garfan Cymru yn aml fan. Harry Wilson 1 a Daniel James. Difyr. Drenewydd, o mae groesiau da yw Rushton yn gallu cyrraedd hon! Syth at Roberts yr athi. Pwy oedd yn gwylio Rushton?
Wel, nath o ddod i fewn yn hwyr, a dyna be mae'n neud, mae'n dod i fewn mewn cysgod bach. Mae o yn edrych lle mae'r amddiffynwr yn sefyll. Mae o yn gorau rhag gweld lle mae'r bel mae'n dod i. Mae o'n neud hynny, ond un peth mae'n erbyn o fan hyn ydy, mae'n gorau ffeindio pwer. Os am pwer ar y croesiad, mae'n sefyll yn stond, felly mae'n rhaid o trio ffeindio'r un o'r Corneli, sef i di trio wneud yn hyn, wrth trio ni pwer yn ni, ond just lwpio i fewn un o'r Corneli i wneud siw bod y golwr yn gorau gweithio lot fwy calad na hynna i wneud yr arbediad. Fydd yn gwneud yn hyn o mwy anodd hefyd, oedd e doi amddiffynwr o'r i flanau, felly oedd e ffilin o gweld y gol os sy'n gofyn mewn. Mwandwe yn gyflym, ond wedi ennill cic rydd yw hi'n fan hyn, Jake Phillips ar dacl hwyr. Mae'n anodd amseru'r dacl pan mae Mwandwe yn rhythro tuag ato chi. Hanner ffordd drwy'r hanner cynta, dim cerdyn fan yna. Dave Roberts yn cael cerdyn mewn sefyllfa debyg, felly oedd yn agosach at y Cwt Cosby. Bale yn hedfan mewn i'r Cwt Cosby. Roberts edrych yn syth, ble mae Darlington. Wolf sydd yno i Airbus. Tipyn o gic gan y gol geidwad. Pediad da gan Wolf hefyd. Ergyd ddim y wael ar y target. Na, dyma mynd i boeni Jones, dwi'n meddwl o'r pellter yna ar ei droed beth bynnag. Ond mae ei hyderus i wneud i just dangos i'r amddiffynwr, Craig Williams, sy'n rhaid chdior i fi ar y chwith bob tro. Mae gennym fi droed hefyd. Felly, mae Craig Williams allan gorau cwestiynu wan, pa ffordd mae'n mynd nesaf. Ydy o'n mynd un ffordd, ydy o'n mynd ffordd arall. Beth sy'n bwysig ydy, un oed yn gema'r lefel yma. Ar ôl i'w 50 munud, ti'n gwybod amdan tricia am y ffordd mae'r dyn sy'n chwarae'n edrych chdi chwarae. Ar ôl 5 munud, 10 munud, wedyn ti'n gorau cymryd mantais o hynny. A mae Wolf yn un o'r chwaraewyr gorau dwi'n meddwl yn gwybod am Craig Williams fod yn abod i gilydd, felly i gymryd o ar a creu mwy o broblemau iddo fo. Cymryd o feddiant y Drenewydd, maen nhw'n gweir patrymau, trionglau bach, a mae Airbus yn gweithio mor galed i'w rhwystro nhw ar hyn o bryd. Enghraifft arall fan yna, Jake Phillips ar draws. Sydd yn y nodiadau, sgwni, ni angen gol, byddwn ni'n ysgrifennu. Sgoriwch gol, nhw'n wedi chwarae'n dda hyd yn hyn. Beth oedd proffwydoliaeth Malcolm? Wedwch chi byddai'n gyfartal, ar ôl gweud byddai'n 4-2. Yn coet y siŵr mewn i o fyna. Wel, o'n i byth yn gwybod sydd oedd 5 yn mynd allan o 4 yn ysgol, dal. Fletcher i'r Drenewydd, Williams, mae yna le, Mwandwe yn galw amdani. Williams yn mynd i un! Cyffyrddiad gan Roberts, y bel yn taro'r bar. A ni reit i ôl hwnna, ac oedd hi'n ergyd hyfryd gan Williams. Ond y broblem oedd hi'n symud gymaint, mi nath o daro hi yn ei chanol do. Ac oedd o'n gwybod oedd mynd am y gornel bella, oedd o'n gwybod oedd mynd i dallu Roberts dipyn bach efo yr amddiffynwr o'i flaen o, ond trio efo tu allan i'w droed i gymannu'r postyn bella, ond oedd hi'n symud, ond i'n meddwl wedi, sa fi di gofyn cwestiynau, sa fi ddim wedi gwneud arbediad, ond a bod hi'n symud oedd hi'n anoddach. Y pwysau'n parhau gan y Drenewydd, 5 munud ar hugen wedi mynd. Mae Fletcher yn twyllio un o McGilloway syth ar draws. Un arall gynt o'r Wrexham, mae'n gwpl ohonyn nhw. Yn hym Airbus. Mae'r adre newydd hefyd. Yr ardal eto, mae'n sôn am yr ardal, y dre newydd yn gallu denu chwaraewyr o ardal Wrexham am wythig dros y ffin hefyd. Airbus wrth gwrs, mae'n sefyllfa ffodus o ran hynny. Wel, dyn nhw'n bell go iawn ydy o canolbarth Lloegr chwaith. Ti'n gwybod, a dwi'n meddwl dylen nhw allan defnyddio hynny mwy os dyn nhw eisiau mynd i fyny lefel arall i gystadlu am y 3 uchaf. Hughes yng nghanol cae i Airbus, wedi dechrau'n gryf, ond o fod am ddiffyn yn mynd y diwetha. Jake Phillips o Wolf wedi colli honna, a nawr Mwandwe ar Drenewydd sy'n rhoi pwysau ar ymwelwyr. A Seinti Newydd wedi taro'n ôl, mae'n gol i'w rwyd i hun gan Callum Morris. Mae gweld yr Ceicon ar y blaen, Seinti yn ôl yn gyfartal. Ryw hoi fach fan hyn am eiliad Airbus yn pasio o'r cefn. Peth ar y funud ydy, da ni'n gwybod, mae'n hanner awr bron di mynd, ddim yn bell o, a pan mae'n sgôr, pan mae'n di-sgôr, mae Drenewydd yn chwarae gêm, os dyn nhw ddim yn mynd i chwilio am y gol,
gêm beryglus iawn, dydy. Os dyn nhw mond yn chwilio am y pwynt yma i aros yn y chwech ucha. Y ffordd mae Airbus yn chwarae rwan, oce, ni beth dyn nhw ddim yn neud ydy sgorio gol. Ti'n gwybod maen nhw wedi greu cyfleon. A'r goliau yn hanner y gemau yn y gyngrair, yn dim un gol yn y gemau sy'n effeithio'r chwech ucha. Drenewydd Airbus fan hyn, y gemau Met a Dyrwyddon hefyd yn ddisgwr. Dim Drenewydd. Wel, ar hyn o bryd mae Drenewydd yn gwneud digon. Jake Phillips. A'r gic. Edrych am yr amddiffynwyr mawr wedi camu fyny plat. Dal yno hefyd Wolf sy'n ceisio creu. Mae Jones allan. Yno eto, mae Jones yn darllen y gêm. Yn hyfryd i fod yn deg, gol-geidwad Drenewydd. Be mae golwyr da yn neud ydy, maen nhw'n gwybod lle mae'r ongl, lle mae'r bel dod i fewn o, felly mae'n amhosib iddo fynd am y gol, felly mae ar ei ffordd allan yn darllen. So, just yn ymwybodol, o dwi'n mynd i sgorio fan am mynd i groesi'r bel neu o'r ffordd yn barod i helpu yr amddiffynwyr. Drenewydd, Drew Mitchell sy'n chwarae nôl fel amddiffynwyr canol yn ddiweddar. Yn fwy cyfarwydd y gweld yn gwneud hynny. Bygwth yn ymwysodol. Mwandwe, wel, esgeilish fan yna. Ie, Mitchell ti sôn yma, mae gon da i ddod allan o'r cefn efo'r bel fel yna. Oedd yn ail prif sgoriwr tymor dwytha. Ti'n gwybod, so mae'n deitha chdi, esbyn wedi mynd yn ôl i ganol am diffyn, mae'r diffyg golia yma, illa wedi cael ei greu hefyd. Jake Phillips ar tafliad hir. O'i hanner i hun y tro yma. Ond dwed am bwysau eto, Phillips i darllen honna. Wel, be mae Drenewydd wedi wneud ydy, maen nhw wedi cael y bel i lawr lot cyflymach yn y chwarter awr dwytha yma lle. Dydy Airbus ddim wedi medru chwarae'n uniongyrchol gymaint at Owens. Gêm yn yr afi, dim amheuaeth am hynny. Felly'r pwynt bod angen gol ar Airbus yw'r pwynt, achos bod nhw arrediad mor wael, mae'r hyder yn amlwg yn isel. Felly bod yr hen amheuon yna yn dychwelyd, bod nhw'n colli'r meddiant eto. Drenewydd sy'n ceisio manteisio Flint. Sgiliau hyfryd gan Flint, Campus. Os rwy'n yn gallu manteisio yn y canol. Yn disgyn i Fletcher, McAllister, Mwandwe, Tri. Mewn crysau coch yn cywio yn y canol, disgwyl y croesiad Rushton. O Dani eto ymlaen, mae'n y gam sefyll fan hyn. A'r bediad hyfryd gan Roberts yn y pen draw yn rhwystro George Harry, ond mi oedd yn y gam sefyll. Oedd syniad da gan Rushton, oedd o'n gwybod o'n methu sgorio, di dysgu o'r cyfla, i hanner cyfla gathog yna, jyst i benio yna nôl i fewn i'r cwrt chwech, ond George Harry'n sefyll yna'n barod, ac am ddiffyn Airbus wedi symud i fyny. Mae'n eich di, fel ymwysodwr, dod allan efo nhw'n araf bach, a wedyn jyst rhaid gweld y penni yna'n dod yn ôl i wneud siŵr bod chdi'n syrtio fewn i'r trap. Fletcher ar menig yn lledu ddi at Craig Williams. Rushton yn erbyn Payne. Mae'n darodd i Payne hefyd. Gwaith amddiffynol i'w wneud, ddim di argyhoeddi. Airbus yn amddiffyn tipyn mwy erbyn hyn. Thomason yn nghanol yr amddiffyn. Nawr mae'n ychydig o le i Jake Phillips. Wolf yn opsiwn. Darlington ac Owens yn galw amdani. Bydd rhaid newid cyfeiriad y chwarae. McGilloway. Angen hyn yr Airbus. Chydig o feddiant i dywelu pethau. Eto mae'n edrych am Owens. Mae'n gwybod bod Payne yno. Rushton sy'n ôl. Wedi colli'r meddiant, ond allan mae'n mynd. Na, mae wedi jyst tywelu dipyn bach yn y 5 munud dwytha yma do. Yn 17 oed wedi'r chwaraewr yma. Mae o llawn egdi, dod lawr i gonapus i ymuno lawr y chwith yma. Cyn y gêm, oedd yna fwg yma. Oedd chdi fel fireworks yn y gêm. So fe o'n i'n edrych yn ddel am dipyn yn y mwg, yn y niwl. Ar goll yn y niwl i ni heno, ar y degau, ac yn wastad yn edrych yn ddel. George Hughes yng nghanol y cae. Yn ôl maen nhw'n mynd. Yr holl ffordd nôl at Dave Roberts. Y bod tro mae'r bel yn mynd nôl at Roberts. Chi'n canolbwyntio. Mae yna
Ond y gamgymeriad yn dod weithiau gan y golgeidwad yma. Yn ar y degau fel ni wedi gweld heno, mae'n arbediadau campus hefyd. Y da'r drwg. Ia, Mills Evans a Neil Mitchell rwan. Bob tro mae Bell yn cael mynd yn ôl at Robertson y gol, maen nhw'n disgyn deg llall. Williams edrych am Harry, pas hyfryd. Pediau da, y bas yn berffeth. Ond dyn nhw'n gallu manteisio McAllister wedi darllen honna, yn Palmer sy'n clirio. Owens yn codi, Mills Evans yn ei ddilyn. Dy'r ddau na beth yn bell o'i gilydd, Owens a Mills Evans a restr fer, chwaraewr y mis. Chris Hughes a restr fer, rheolwr y mis hefyd. Ac mae Met Caerdydd wedi sgorio yn erbyn Caernarfon. Jordan Lamb sydd i chael hi. Difyr. Unrhyw gamgymeriad y fan hyn. Os di Airbus yn mynd ar y blaen. A byddai'r Met wedi dod o'n nynlle. Mae Derwyddon wedi colli tair yn lynol. Dwy'n ebyn y Seinti Newydd i fod yn deg dyn nhw. Ond yn golli'r wythnos diwethaf yn ebyn Pen y Bont yw'r un gostus am hynny i dîm Hugh Griffiths. Wolf a Mitchell wedi wylio. Beth dag am Mitchell i fod yn deg. Mae'r sgiliau ymwysodol yn handi iawn ar y degau. Y bas yn esgeilus. Flint ddim yn gallu cael gafel ar honna. Jake Phillips, Palmer, Phillips. Airbus yn adeiladu'n ar. Dwi'n clywed Steve O'Shaughnessy yn bloeddio i Andy Owens i fynd i fyny yn fwy ymwysodol. Cert ar Kurt Cosby oedd y neges. No, erbyn hyn, nath ddim rhythrwch oedd. Mae dal yno Owens a Mitchell yn gwneud digon. Yn odd gweld Mitchell nôl yng nghanol am ddiffyn, ond dwi'n mynd i llawer yn anghywir. Na, mae'n darllen y gem o'r dda, dydy. Fe wel ni'r tabl fel y gymau yn y man, yn dilyn gol Met Caerdydd. Felly mae'r pwynt yma, fel mae'r un o bryd, Drenewydd, dim problem. So nhw'n cael pwynt, maen nhw drwodd. Ond, os yw pethau newid fan hyn, Met yn gwneud digon ar hyn o bryd. Fel wedon ni ar dechrau yr rhaglen, mae jyst chwarae am y pwynt yna'n rhywbeth dangerous i wneud yn ydych chi ddim wneud ydych. Ti fel chwaraewr, dwi fel chwaraewr. Fedrych chi ddim wneud y dîm allan i gael pwynt allan o unrhyw gêm. Mae rhaid i Drenewydd feddwl yn positif yn yr ail hanner, yn seicolegol, paid o poeni beth sy'n digwydd rhywle arall. Mae rhaid nhw fynd a ennill y gêm yma. Ti'n deud yma, Mets Caerdydd dod o'n unlla. Wel, gath nhw i winter break yn ganol hanner tymor nhw. Nath nhw 9 gêm ar ddechrau gyngraid, lle nath nhw'n colli o gwbl. Dechrau gwych y tymor, a siadr ar chreuwyr, a maen nhw'n dweud, yn wirioneddol, y gêm gath i goherio yn ebyn Derwyddon Cefn, chi'n cofio, achos y crysau yr un lliw, cyn honni yn o'r ediad gwych yn sydyn yn yr oedi, a am ryw reswm, a pethau o chwith ar ôl hynny. Rushton ar lawr, Craig Williams yn cael gair wrth ochr y cae. Dyma'r cyfle. Ac am ergyd oedd hon. Oedd hi'n gret o ergyd. So, mae lofnod o ar hwnna dydy. So, bod yn amddiffyn o'r canol, mae di chwarae dros 400 o gemau uwch gyngor Cymru wan. Mae'n 20 o golau gynno fo. Ond yr 20 goliau ganddo fo, mae nhw i gyd i bod yn reit special. O beller fel yna. 2 gol tymor diwetha, a 3 cerdyn coch hefyd, gan Williams. Eto, dwi'n siŵr bod hynny'n gweud. Ambell o'r gol yna'n ffodus braidd, os dwi'n cofio'n iawn. Croesiadau neu ymdrechion, ta beth, byddem yn cwyno. Mondue yn colli honna, Palmer. Mae hwn yn offi taro nhw, o bellter. Palmer yn llygadu'r ergyd. A chi'n gweld yr eiliad gath e hanner cam yn glir a ddim yn ei ergydio. Ac oedd o ddim rhywun cadw un yn balanced o gwbl ag oedd o just a disgyn eto, a just a mestyn ni byn bach ar yr ergyd, felly dim llawer o bwer yn ni. Dal i fynd. Cael ei allan o'i draed. Dwi'n meddwl bod wedi clywed ti ebs i fod yn onest, achos yn benderfynol o bwrw hwnna. Cyfarddyn wedi cael un yn ôl ar Bark Jenner. Callum Saunders sydd wedi cael honna, 2 Kane McLagan. Un i Mowture. Barry ar y blaen, Aberystwyth yn parhau fod ar y blaen. Erbyn Pen y Bont. Gol i roed i hun o'r honna. Un o'r uned ni, Seinti Newydd a Cey Conna. Bas yn edrych am Rushton, Pain yn gwylio
Dwi'n licio pen ma. Mae hwnna'n rediad, mae lot o amddiffynwyr yn gwynebu ffordd anghywir. Wel, mae o, efo siap I gorff, yn gweld Ruston ar y chwith, mae'n gweld y dyn sy'n pasio'r bel, a mae o'n dilyn I ddyn. A dwi'n licio amddiffynwyr sy'n cymryd cyfrifoldeb fel yna, am chwaraewr mor ifanc. Phillips, Wolf yn gyflym, Payne eto. Edrych am Darlington. Llaw Darlington yn dod allan, falle neu cam sefyll. Mae'n drosodd yn erbyn Darlington. Ta beth? Dyna beth mae Mitchell yn neud yn dda. Mae o di chwarae fel ymwysodwr. Felly mae'n gwybod sydd wedi chwarae fel ymwysodwr. Pan mae'r rhediad yna'n dod gan Darlington, mae o'n just sefyll I mewn I llwybr Darlington. Yn gwybod fe di Darlington ddim dod o'i gwmpas o wedyn I ennill y bel. Problem Airbus yn amlwg wedi colli mwy o gemau nac unrhyw un arall yn y gyngred, ildio mwy o goliau a sgorio yn nifer lleia. Pwy sy'n nesa ar y rhestr? Diffyg goliau Drenewydd. 21 gol. Ond 21 o gemau, mae'n ddisgor. Ni'n gweld pam falle. Ond pan ti'n colli 15 o gema mewn 21 a dal I fod yn y ffeit I aros I fyny. Mae'n rhyw fath o ysbrydoliaeth I chdi. Airbus yw'r rheini, dim di ennill yn erbyn y Drenewydd nôl y mis Hydref, Andy Owens ar ddwy yn y gêm yna. Ond 2 gêm gyfartal yn y 4 gêm ddiwetha. Arwyddion bach yn erbyn y Derwyddon a'r Cherfyrddin hefyd. Maen nhw'n cystadlu yn bendant fan hyn heno. Phillips yn uchel eto, gobeithiol mwy na penderfynol. Oedd hwnna'n bwynt anfarth iddyn nhw yn Gaerfyrddin wrth ysbytha, doedd. Gaerfyrddin yn y mix I lawr yn y gwaelod hefyd. O, wel, sôn am Gyfyrddin. Luke Cooper am ddiffynwr canol sydd wedi cael y bedwaredd i'r bari na'r mwyaf maen nhw wedi sgorio tymor yma. Maen nhw wedi sgorio 3 golau nhw. Mae diffyg goliau wedi bod yn broblem. Ar ôl I fi a Nicky John awgrymu bod nhw'n sgorio lot o goliau. O, mae fe'n wir. Mae'r ystadegau ddim yn dweud gelwydd. Ond maen nhw wedi newid hynny heno. 4-1 am hwb. I'r bari. Siwr bod nhw'n mwynhau atgoffa ni, ond proffwydo. Andy Owens. Allan arras gech sgiliau da gan yr ymwysodwr mawr ym Mwandwe. Ar ôl cael ei dwyllio, yn ôl yn ei wylio. Dan am ddiffynol, maen nhw'n gorfod mynd yn ôl. Airbus yn ceisio y pwysau ar y Drenewydd. Wneud yn dda I ddod allan o'r sefyllfa yna. Payne hefyd, sgiliau hyfryd gan y cefnwr chwith ifanc. Wolf yn colli meddiant yn y pen draw. Nôl at Owens. Darlington ddim yn gallu cadw hwn ar y cae, ond mae Payne yn dal ein sylw, 17 mlwydd oed. Dim am beth am hynny. Chwaraewr gorau ar y cae yn y hanner cyntaf yma. Drych a hyn, faint o cwl di hynna. Jyst I gadw'r bel I fyny, fel sa'ch ti'n neud, sa'ch ti'n ogyn ifanc. Yn y marfar. Ddau gyffydd y gyntaf wych, ond I gael y bas allan hefyd. Wel, ti'n so pwynt wneud y sgiliau cyntaf, sna ti'n gael y bas I ffwrdd. So, yr end product ar un gael o fo. Y bas na I ffwrdd, y croesed I fewn, yr ergyd ar y gol. Braf gweld hynny, 5 munud I fynd yn yr hanner cyntaf. Ond parhain I sgôr. Cymru bydd y Drenewydd ddigon bodlon dy hynny, oherwydd y sefyllfa. McAllister. Gymaint o le lawr y dde fan hyn I Craig Williams. Mills Evans di weld e o'r diwedd. Oedd e'n galw am honna. Fletcher, y tîm cartre. Sgeilis braidd. Digon o grysau coch I fyny yno. Dwi'n gobeithio ni ddim gofyn fi pwy sy'n mynd I fod mwy o hapus efo gen gyfartal. A ni'n mynd I. Oherwydd, be na I ddeud, y ffordd o'n i'n di atab oedd, dwi'n gwybod pwy fydd mwy o nervous. Drenewydd yw'r ateb I hynny, dwi'n ni'n tybio. Wel, sam cwestiwn efo, Mets Caerdydd ar y blaen, os dyn nhw'n llithro fa yma a colli, maen nhw... Ti'n gwybod, maen nhw'n gorffen yn y 6 isa, dyna mae'n so agos. Ond mae'r dyn yma yn gwybod digon o brofiad ganddo fo. Bod... Gwych chi weld y cyfan nos llun ar S4C yn 15, bych bwyntio'r gemau ola yma yn rhan gyntaf tymor. Craig Williams at Fletcher, Harry'n galw amdani. Hyfryd at Mwandwe, oedd Mwandwe yn cam sefyll. Gai adach di, Sean, cael go yn efo. Oedd y ddoi yn edrych yn ei gilydd. Cyn ti mewn sefyllfa fel yna, yn edrych yn draws y llinell, ti'n ffili fod yn cam sefyll.
Dwi'n gwybod mewn chwaraewyr ifanc a mae'n anodd weithio gael go yna fo, ond mae rhaid bod o'n gwybod. Mae o, mond siap i gorffo, cipolwg sydyn, ti'n just symud allan nes a mynd yn ôl. A mae'n rhywbeth fel reolwr, ti'n just yn tynnu dy wallt allan. Dwi'n ti'n gweld rhywbeth fel la. 11 gêm heb ennill i Airbus sydd ar y gwaelod. Maen nhw'n ceisio newid hynny ar fuddigoliaeth ola, yn dod yn erbyn y Drenewydd hefyd. Cyfle. Y tîm cartre sy'n gwrth ymosod yn gyflym fan hyn. Fletcher, Mwandwe, mae yna le yn bendant. Flint yn y canol. Mae'n llwyddo cadw fi ar y cae, ond dipyn ymdrech, Bas ddim yn helpu. Ond dwi'n hapus, rwystredig iawn y gŵr ifanc. Wel, mae'n ei fod ddysgu, dwi'n mynd i gael ffordd i hun bob tro. Ia, o'n na ryw handbags yma, mae dwi'n bach dweud man bag, dyle fi ddeud. Dwy gol mae wedi cael tymor yma, ar 20 o'r amwythig am y tymor. Gyflym, hynod gyflym. Oedd yn gwisgo menig amwythig wrth ysafon, yn gyda. Y tîm yma yn... Y tîm yma wedi dod ar 20 i fan hyn. Darlington yn mynd gwedwch, nôl maen nhw'n mynd. Dwi'n meddwl bod ti'n gres bod y tîm yma, y clwbiau yma, yn gadael y chwaraewyr ifanc dod ag profiad. Da ni wedi gweld beth sydd wedi digwydd i Cabango yn ddiweddar. Mae'n gampus, da ni'n dueddol o ganolbwyntio ar y clybiau o Gymru, le mae chwaraewyr o Gaerdydd wedi mynd ar 20. Ni'n gweld y Barry Ratcliffe yn y gol, mae'n y cwpl ymhen y bont, boys o Abertawe mynd allan ar 20. Ond mae'r un peth pan mae boys o'r amwythig yn dod mewn y Drenewydd. Clwb tipyn mwy yn dangos ffydd yn y clybiau yn y Cymru. Israelwr y Drenewydd, Callum Mackenzie. Spacing o fel Academy y mwythig wrth i Airbus dar o hon. Darlington. Ddim yn tar o hon yn gywir. Mae pawb yn hanner Drenewydd yr cae. Wrth i ni gyda diwedd yr hanner cyntaf. Mae Palmer yn gallu creu. Chydig o le i Payne. Airbus yn colli ffordd. Nôl daw i Payne. Eto mae'r bas yn gywir ganddo. Ffyrddiad siomedig gan Thomason. Un peth ydych chi ddim gorfod cwestiynu fel reolwr Steve O'Shaughnessy ydy ymdrech. Tackle bwysig gan McGilloway. Oedd angen i fod. Llithred bach gan Jake Phillips. Drenewydd yn gallu taro. Mwandwe. Ond nath ddau gadw honna. Ond yn mynd i ddweud, bod wedi cadw fi ar y caeth i allan. Dwi'n credu. George Hughes oedd yn y canol. Ia, mae'n amser dysgu i di bach ifanc yma, dwi'n teimlo. Ac os ddeith o ddysgu, chwarae'n ebyn dynion yn un peth efo'r ochr corfforol yna, ond yn seicolegol hefyd mae eisiau dysgu. Ti'n bod cael bob dim yn neud efo gwaith da, mae'n rhaid fod cael rhywbeth ar ei ddiwedd i. Mae'n rhaid fod cael pwrpas i'r gwaith da mae'n neud. Neu mond sgeithog yn y dorf. Owens. Yno eto, McAllister ar draws. Sean McAllister yn ôl yn y tîm. Mwandwe. Dewch chi weld beth fe gynnig fan hyn. Asgellwr ifanc. Digon cyflym. Wel yw honna'n Gerdyn Melyn. Mae cyrraedd yn hwyr. Christian Platt yn cael ei gosbi. Wel, cyrraedd mor gyflym yna. Oedd o'n medru, dwi'n meddwl oedd honna, de. Oedd o byth yn mynd i gyrraedd y bel. A eto, Mwandwe yn just newi ger. Dim just heibio un, heibio'r ddau. Gwadd y dacl. Fel yma sodwr yma hyn, ti'n gwybod ti'n mynd i gyrraedd i, felly blaen yn rhoed, a wedyn. Di bel yn mynd i nilla, cofia. Ond mae o'n gwybod, mae o'n mynd i ennill y drosedd a am gyfle ella i'r dy bel mae dan drwy'n y golwr cyn yr egwyl. O dim dadle am honna. Platt a Mwandwe yn fflat ar y llawr. A mae yna gyfle reit ar ddiwedd. Yr hanner cyntaf i'r tîm cartre Drenewydd. Mae'n angen pwynt i sicrhau lle yn yr hanner ucha. Wel beth, yn y byd oedd yn mynd mlaen fan yna. Fletcher. Cyn ar y fainc, nid ar y fainc, ar rystus gyda penryn coch weithiau. Sean yn cynorthwyo'r tîm reoli. Fain mor rwystredig byddech chi gyda chrwyo
mewn sefyllfa fan yna, cyfle ola'r hanner. Wel, dyna'n union beth o'n i'n mynd i weid o, cyfle ola'r hanner. A na gyd mae angen i rhoi di mewn i sefyllfa lle allu dîm ymosod arni. A i gael i mor wael â hynny, mae'n jyst yn tynnu'r wall falle. Ni'n methu gwneud hynny, y trio na ni sy'n llawer ar ôl. Mae'n dwe eto. Drenewydd. Cadw'r meddiant, oedd hwnna'n agos. Oedd Alex Darlington bron cipio'r bil. Mae'n gorffen gyda Mills Evans. Taro'r bil tu ôl y gol. Ond ni ddim wedi cael gol. Mae'n ddisgwr, y ddau glwb sydd wedi sgorio'r lleia o goliau yn y gyngrair tymor yma. Felly dylai ddim fod yn sioc. Ond mae Darlington wedi taro'r bar i Airbus. Mae Craig Williams wedi taro'r bar o ran y Drenewydd. Ond os neb wedi cael y gol hyd yn hyn. Ond fel mae'n sefyll, mae'r pwynt na yn ddigon i'r Drenewydd. Dewch nôl ato ni, wedi'r egwyl. Noddi'r pêl-droed ar S4C gan Screwfix. Philip Schofield here. If, like me, you value your free time, then sell your car with WeBuyAnyCar.com. Sure, you might get a bit more money selling privately, but do you really need all that extra hassle? Wouldn't you rather get on with your day, like I'm doing here? To find out how much your car's worth in 60 seconds, enter your reg number now at WeBuyAnyCar.com. On behalf of Universal Orlando Resort, I'd like to apologize to other vacations, because we've taken things to the next level. Our beaches couldn't be more perfect if we designed them ourselves. We did. And our hotels are a lot closer to the action. Did I mention Minions? Save up to £100 on your Universal Orlando Resort holiday with Travel Republic. Special offer ends January 31st. I hate going to funerals. That's why I'm not going to mine. If you'd prefer a funeral that's an altogether simpler affair, talk to Simplicity Cremations. Simplicity, making funerals less of an undertaking. Tough stains can be such a frustration. No matter how much detergent you use, the results can be far from perfect. But not for Vanish Gold Powder. Its powerful oxy-action bubbles lift stains away. Vanish Gold Powder removes it first time. Even in cold water. Look at that! Red wine? Not an issue. Vanish Gold Gel's oxy-action bubbles lift stains away, even at ice-cold temperatures. Stain gone. Vanish Gold. Trust pink, forget stains. You have built impressive strength and agility, just as I have built my credit score with the card of Vanquish. Stop stalling and get up on those monkey bars. Acquire the power of Vanquish today at vanquish.co.uk. Representative 39.9% APR variable. Oh, what you got there then? A big flavour wrap? That smells delicious. Is it the new fajita chicken one? Bet that spicy Mexican salsa tastes amazing. Pepper jack cheese too. And those jalapenos. McDonald's big flavour wraps. So big on flavour, everyone will want some. Try the spicy new fajita chicken one today. Can I tell this? After ysgol dim leol, bydd ben hun. Hanelis. Mae'n stori bod gynnu fo ddiddordeb mewn plant. Gair Geraint yn ebyn gair yr hogyn oedd hi. Interested fi. Interested ti? Craith, y gyfres gyfan, a gael ar S4C Click. Noddi'r pêl-droed ar S4C gan Screwfix. O rhan gyntaf tymor ar fin dod I ben yn uwch gyngrair Cymru JD. Pwy fydd yn sicrhau lle yn yr hanner uchaf. Pwynt sydd angen ar y Drenewydd.
a mae'n di-sgôr ar yr egwyl yn erbyn Airbus. Sef quite yn siŵr sut. Cofiwch, y ddau dîm wedi dod yn agos, y sgoriau mawr yn y gemau eraill. Met Caerdydd ar y blaen yn erbyn Caernarfon. Felly, tasau'r Drenewydd yn colli fan hyn, byddai'r Met yn gallu cipio'r chweched safle yna. Dirwyddon Cefn sydd yn y ras hefyd. Maen nhw angen ennill yn y bala, ddim yn gwneud hynny. Mae'r Bari wedi taro 5 yn erbyn Caerfyrddin. Ni'n cael ambell i neges ar y gwefannau cymdeithasol. Na't goffa ni bod ni wedi proffwydo bydden nhw ddim yn sgorio llawer o goliau. Maen nhw wedi taro 5. Angen ni ysbrydoli nhw bob wythnos ac yn y gêm fawr ar y brig. Un yr un, y Seinti Newydd a Cheicona. Mike Wild i Geicona, gol yw'r oedi hun gan Callum Morris yn dod â honna yn gyfartal. Mae'n agos bobman, mae'n agos fan hyn. Drenewydd yn gwneud digon ar hyn o bryd. Bydden nhw'n hapus dy hynny, Sean? Fyddan, ond fel wedodd Malcs yn y sylwebeth, fyddan nhw'n hefyd yn nyrfys. Fi'n credu bod rhaid nhw dal i edrych i trial ennill y gêm, achos mae'n dacteg mor beryglus trial mynd a... Yw i'n dacteg? Ych chi'n meddwl bod i'n dacteg dyna heno i fod yn ofalus? Falle wrth i'r gêm fy mlaen, gwed cwarter awr i fynd, fydden nhw falle yn fodlon isten ôl ac edrych am y pwynt na, achos fel dyn ni'n gwybod, mae hwnna'n mynd i fod yn ddigon. Ond dwi'n meddwl bod e'n dipyn o risg. Ti'n gwybod beth dwi'n meddwl? Mae'r agwedd na gyda Chris Hughes, os da ni'n mynd i golli'r gêm a gorffan yn y 6 isa, mae'n oce, na ni dal cwffio am y 7fed safle. Wel, agwedd fel yma, mae chwaraewyr o chwarae efo heno. Fe ydych chi'n mynd i mewn i gêm, i gael gêm cyfartal, mae rhaid nhw ddangos i fi bach mwy o spark na mae nhw'n dweud ar gyntaf na. Mae Airbus bod well tîm, os rhywbeth. Ia, bygwth i gyflawni y ddau dîm. Ti'n gwybod, i gyflawni ergyd i droi yn golia. Dyna di gwanaeth rhwng y 4 ucha a'r lleill. So, mae Drenewydd yn gorfod newid i ffordd. Mae eisiau mwy o urgency yn un peth. Mae eisiau pasio'r bel yn gyflymach. Mae eisiau mwy o crosiadau. Da ni'n cael ei mynd crosiadau. 2 ergyd ar y gol, 1 pened gan Austin, 1 ergyd gan Craig Williams. Dim digon da i dîm cartra sy'n mynd am y 6 safle ac mewn 10 gêm, 2 gêm o Ewrop. Dyna'r wobr sy'n disgwyl. Dych chi'n ôl rhai'r cyfleoedd yna yn yr hanner cyntaf. Mae'r ddau dîm wedi dod yn agos i fod yn 10, ond dyma'n agosau o bosib. Ie, Darlington a hon a Payne yn anffodus yn ffili cadw i ergyd lawr oddi ar y bar. Ond Darlington, oedd e digon pell allan, dyna beth oedd y peth pwysig gyda'r gic yma. Dyna ni'n gweld pa mor uchel mae'n chryman iddi, yn dod lawr, ond dim cweit digon, a Dave Jones yn bron yn cael smonach yn dod oddi arno fi a mewn i'r gol, ond a welwn ni Payne, so fe jyst wedi gallu cadw honna lawr, oedd hwnna'n gyfle da hefyd. Ie, mae Darlington yn gallu taro. Sy'n mynd yn ôl, mae'n gêm berig. Os yw rhaid yn cael ciciau rhydrol, gyda Darlington ar y cae, gall unrhyw beth ddigwydd. Wel, beth eitha, dyna ti'n edrych ar chwaraewyr mawr a'r lwyfan mawr os ti'n licio i Airbus, sef erbyn maen nhw angen pwyntiau lawr yn y gwaelod. A ti'n edrych am y moment na. A ella, ti'n bod sy'n Darlington wedi cadw hwnna lawr i pi bach. Ond mae'r gallu ganddo fo i wneud hynny. Da ni'n di gweld digon yn y fo. Mae'n hawdd gweld tactegol, mae'n mynd uniongyrchol, ond mae rhai fod yn agosach i Owens yn y marn ni. Dwi'n gwybod, dwi'n mynd i chwarae trwy'r tymor i gyd, Darlington o'n sicr, os dwi'n mynd i weddi i gilydd fel partneriad, mae rhai fod yn agosach. O ran y Drenewydd, maen nhw wedi cael ambell i gyfle hefyd yn yr hanner cyntaf yna. Ond ddim yn bell, cyfforddiad bach, ond mae'n ddifyd. Ydyn nhw'n negyddol neu gofalus? Ydych chi'n disgrifio steil Drenewydd yn chwarae? I am gofalus, just i ystod ar y ffens. Hon oedd y cyfle arall gyda Rushton. Yn ein dda fel Will Marks yn y sylwebeth, ddim digon o pŵer ar y croesiad, felly oedd e goffer creu y pŵer na gyda'i beniad a hefyd y ddoi am ddiffynwr o'i flaen e. A hon, wel am ergyd oedd hon gyda Craig Williams, achos mae'n mynd un ffordd tuag at y gornel ucha, welwn ni o'r ongl hyn. Mae'n mynd am un ffordd ac ar y funud diwethaf mae'n newid fel rhyw fath o neidr yn y graswell. Wel, mae'n mynd i neud yr arbediad o'i law dde, edrycha? A wedyn, y law chwith. Mae'n symud jyst yr eiliad ola. Felly mae hwnna'n arbediad o safon ycha. Leidr yn y glaswell, disgrifiad hyfryd gan Sean Meredith. Ni wedi clywed gan Nicky John yn gynharach cyn y gêm. Dewch i ni fynd nôl at Nicky nawr wrth ochr y cae. Diolch Dalia, yma hefo fi rwan, mae Howard Ellis cadeirydd y Drenewydd. Howard, it's been a close first half. Have you been able to enjoy that at all? Yes, I think it's been quite an even first half, and as I say, there's been chances at both ends, and I'm quite pleased that we're still remaining in that top 6 position at this present time. So, all in all, hopefully we can come out in the second half and still keep a clean sheet, and hopefully we'll march on to be in the top 6. Because we do know at this point that Cardiff met a 1-0 up against Caernarfon as well, but how important is it for a club like Newtown to get into the top 6?
Well, I think it's very important for Newtown Football Club to be in the top 6. It's great for the club, it's great for the town, and I think overall it's great for the supporters. And you know, it's great to be in that position. But bear in mind, when you think of the league itself, you've got the top 2 teams that should be in the top 6. That's TNS and Connaskey Nomads. I think that you're looking at 4 clubs then to try and get that position with the 10 clubs that are remaining. So it's highly important that, you know, it's an achievement to get in the top 6. Very briefly as well, it's January. I have a feeling you have an eye on those purse strings. Can we expect to see any players coming in? Chris has got eye on 1 or 2, but it depends on his budget and so forth. So hopefully we will have some new additions in January, yes. Oh, well, we'll keep our eyes peeled. Diolch yn fawr iawn. Ac Wil Fer sy'n nesaf on yn dewch yn ôl at ni ar gyfer yr ail hanner rhwng y Drenewydd ac Airbus mewn cwpl o funudau. Noddi'r pêl-droed ar S4C gan Screwfix. Shop all the things you love. The best things in life are Freeman's. Philip Schofield here. If, like me, you value your free time, then sell your car with WeBuyAnyCar.com. Sure, you might get a bit more money selling privately, but do you really need all that extra hassle? Wouldn't you rather get on with your day, like I'm doing here? He's got my eyes. To find out how much your car's worth in 60 seconds, enter your reg number now at WeBuyAnyCar.com. Sometimes you just have to say no. So when you say yes, it means a lot. Kinder Chocolate comes in little bars for little ones with a taste they'll love. So they're perfect for saying yes to at treat time. Kinder Chocolate, a little means a lot. Are your old freestanding wardrobes a waste of space? We'll help you uncover up to twice the storage space of freestanding wardrobes. All Sharp's wardrobes are created to fit more in, maximising every millimetre of space and tailoring the perfect storage solutions. Trust Sharp's to create beautifully organised space. Our half-price sale is now on. Call or click for your nearest showroom or free home design visit. Our best holiday deals are out now at haven.com, so get a wriggle on and book today. People's Postcode Lottery costs £10 a month, and winning postcodes are announced every single day. Someone's knocking on the door. Somebody's ringing the bell. Someone's knocking on the door. That was one of the reasons for playing it, because so much does go to charity. That money is just out of this world, and you don't expect it until you come to the door. Oh, come here, brother. Sign up before midnight on the 23rd of January to play in the February draws. Chweched rownd Cwpan Her Ewrop. Gareth yn mynd amdani. Y Scarlets ar grwydr I Reading I wynebu Gwyddelod Llundain. Corey Bolden ar ei hôl. Steph Hughes down the piece. Y gêm ar dadansoddi'n fyw, heno ar S4C. Noddi'r pêl-droed ar S4C gan Screwfix. Croes yn ôl ato ni I Barc Leitham yn y Drenewydd. Rhan o'r tymor yn gorffen heno.
Pawb yn chwarae ar hyn o bryd, y gallwch chi weld y cyfan. A nes bydd yr nos lun am hanner awr wedi 5. Ucha bwyntiau. Y ras i gyrraedd yr hanner ucha. Ac yn y ras yna, mae'r Drenewydd yn y chweched safle ar hyn o bryd. Pwynt yn ddigon iddyn nhw. Ond, Met Caerdydd yn ennill, felly mae'n fregus, mae'n beryglus. A Airbus yn mynd ar y blaen fan hyn. Bydden nhw allan ohoni. A bydde methu cyrraedd yr hanner ucha. Wel, bod mewn sefyllfa ddim angen pwynt gartre yn ebyn y tîm ar y gwaelod yn dipyn o ergyd i'r Drenewydd. Dim newidiadau ar yr egwyl gan y ddau tîm. Daw, mae rai fi ddeud hyn, iawn. Yn ystod yr egwyl o fanna, de. Mae rai bod ti'n minws rhywbeth o fama. Mae'n mor oer. Dwi newid gerdded mewn i ystafell lle mae'r botwm coch, de. Mae'n dda credu mewn i'n Bermuda. Mae'n mor gynnys yna. Mae'n anhygol, a da ni'n rhewi allan yma. Sut mae'n yn digwydd? Mae Mark Jones yn ei Speedos, A chi ddim eisiau gweld hynny, gyfeillion. Jake Phillips yn hyrddio hon mewn. Am ymdrech yn gynnar yn yr ail hanner. Wolf ar fenthyg o Gei Conna. Yn ei gêm gyntaf yn ôl ma, ar fenthyg tymor diwetha hefyd. Oedd yn agos. Iawn, mi oedd o. A dwi jyst gwylio nhw rwan, da ni'n cael panad yma ma, a maen nhw'n cael diod oer y bwgo. Ys i mewn, mae'n spectol fi wedi stimo fan i llwyr ar ôl mynd mewn. I stafell y botwm coch. Dyna ni'n gwybod ble ni'n sefyll. Allan, yn yr oer fel. Na ni'n sefyll. Dwi bob tro eisiau gofyn y cwestiwn yma. O'n i bob tro eisiau gofyn y cwestiwn yma, de. Be nes i wrong? Polar bears, da ni, koala bears. Da nhw. Yn y pwynt sylwebu arall. Cofio, newydd yn ôl o Australia, mae Mark Jones wedi, felly... Oedd ddim yn barod am yr oer fel fan hyn. Ni'n barod amdani yn y canolbarth. Oedd yn ddim byd. Malcolm oedd ein iolen, Sean. Ardal Aberystwyth mas yn y mynyddoedd na. Eith y gêm yma yn yr ail hanner gnesu ni fyny, oce? Dwi'n darllen o. Mae Callister just ryd un yma na doedd methu ennill y bel na. Eto, fel dechrau'r gêm, mae Airbus yn edrych i godi'r tempo yma. Airbus ddim wedi ennill ers mis Hydref o'r fuddugoliaeth na yn erbyn y Drenewydd. Tair maen nhw wedi ennill drwy'r tymor. Ond dim ond treffwynt oedd rhyngddyn nhw o'r clybiau uwch i pennau nhw. Neu o ran rhyngddyn nhw o diogelwch ar ddechrau'r noson. Drosodd fach fan yna. A gyda y clybiau o'i cwmpas nhw yn colli. Mae Pen y Bont yn colli yn Aberystwyth o gol i ddim. Mae Cyfyrddin, mae'n lai wedi colli, achos maen nhw'n y bari, mae'n 5-1 yn y gêm yna. Drosodd fach, gan Owens. Wel, mae'n un o hynna fel blaenwr. Ti'n gwybod dros am llawer o ni, a mae'r amddiffynwr yn mynd i wneud smon achoni. Owens eto yn cystadlu, dwi'n glanio'n garedig i Wolf. Airbus wedi edrych yn mynd nôl at y dactig na, edrych am Owens efo'r bêl gynta. Fe wnaethon nhw hwnna am y 20 munud cynta yn ystod y hanner cynta. Fi'n credu bod Steve O'Shaughnessy wedi cael gair bach gyda nhw yn ystod y hanner a falle mynd nôl at y dactig a rhododd gymryd y llwyddiant i nhw yn yr 20 munud cynta na. Cadw fi ar lawr ar hyn o bryd. O'r amddiffyn i'r golgeidwad a'r Palmer. Dwi'n mynd yn bell iawn, ond mae'n daclus. Gan Airbus ar hyn o bryd. A mae rhaid dechrau eto, yr holl ffordd nôl. A Dave Roberts yn y gol. Newidiadau o wythnos diwetha, gêm gyfartal yng Nghaerfyrddin. 2 gol yr un oedd Roberts yn mentro fan yna. A mae gyda Rushton. Flint oedd yn rhoi'r pwysau ar y golgeidwad. George Harry i mewn a hefyd. Ie, dwi'n siŵr dros y blynyddoedd dwytha, mae chwaraewyr di-gwylio Dave Roberts yn y gol, do. A maen nhw'n gwybod mae yna gamgymeriad yno fo, dydy. Felly, os ti'n gwneud dipyn bach o waith cartra dros y blynyddoedd, ti'n gwybod, ti'n mynd i gael hariw hanner cyfle ganddo fo. Mae bron i ni gael efo yna. Robles di taro i'r bala. Ar y blaen yn erbyn Dyrwyddon Cefn. Felly i'r Dyrwyddon yn mynd i golli eto. Gêm ei anodd i fod yn dig. Mae wedi colli 2 yn olynol. 2 yn erbyn y Seintiau Newydd. Nawr maen nhw oddi cartre yn y bala.
Ond, ni'n mynd nôl. Colli gartref nath ystrathan am pen y bont. Mae hynny'n mynd i brofi'n gostus dros ben i dîm Hugh Griffiths. Mae'n ymlaen os felly. Wydau be, mae'n gystadleuol ar draws y gyngred, a mae'r 6 gwaelod na. So, ar hyn o bryd, gen i weld, wneud i newid, mae'n chi mynd i gael dyrwyddon cefn, met Gaerdydd lawr na. Aberystwyth, pwy awyr be maen nhw'n neud wythnos i wythnos. Wolf. Yn uchel. Wel, be maen nhw'n mynd i wneud yn mis Ionawr yn deud lot hefyd, os ys am mynd a dod yn y clwbiau yma. Wel, mae'n ymwysodol o Sbaen dim un ag Aberystwyth heddi, gen i fwy o fanylion am hynny. Yn y man, chi'n gwybod beth amdano fe? Malcolm, ystyried bod eich brawd yn aelod o'r tîm hyfforddi na? Sori, fe treib deud dim mwy, datgelu dim mwy ar y funud, ond... Ond mae fe'n chwarae, mae'n swyddogol erbyn hyn, mae'r gyfrinach allan. Mae o yn... Mae'r cefndir ganddo fo. Mi dyla fo gerdded i fewn i safon gyda ni yma yng Nghymru. Dwi'n chwarae'n La Liga. Yn ein gyhoeddiad, tra bod y tîm yn cael ei gyhoeddi'n gynharach gan Aberystwyth. Rwy'n arwyddo chwaraewr. Al-Hagi Sisei yw'r enw. Ymwysodwr o Sbaen. Mae'n sôn, mae Meirin Appleton oedd yn neud y dealings. O, allai gredu. Byddwn nhw wedi cael bargen os felly. Dim amheuaeth am hynny. Ron yn gic gornel. Oedd. Dim cwestiwn. Yn y marn ni. Os yna gyfle i Airbus, o mae yna gyfle, a dyn nhw'n gallu creu rhywbeth. Dyna'n gwestiwn gwell. Dal yn ddisgwr y tîm ar y gwaelod yn ceisio cipio unrhyw beth ar Barclaytham cyn i ni droi at ail hanner y tymor, neu ail ran y tymor, dylen ni weid, achos ni dros hanner ffordd yn bell drwy'r tymor. George Hughes am enw yn y byd pêl-drod i Airbus. Wolf. Chydig o leg am Palmer. Payne am ddiffynwr ifanc, 17 mlwydd oed. Dal sylw Malcolm Allen yn yr hanner cyntaf na ddim cystal. Na, ti sôn am y bala di mynd un ar y blaen o Rob Ells yn sgorio. A os ti'n aros yn peth yn y Seintiau Newydd, maen nhw'n cael y bwlch ar y dau, ar y ceico na, a Seintiau Newydd hefyd. Felly, mae'r rhaid i bala chwilio am y 3 phwynt na i peidio gadael y ddau ni nhw. Dau gethil blaen, mynd o'i blaen o gormod. Ia, ras yw i. Yw'r linell derfyn yn dechrau agosau ar ôl heddi. Bydd ni mewn i'r 10 gêm ola wedyn ni. A profiad yn deud lot wedyn. Symudiad addawol gan y Drenewydd Rushton, oedd Flint yn disgwyl am honna yn y canol. Fletcher yn cael ei wylio. Mae'n dal i fynd. Drenewydd colli ffordd, Andy Owens, gwaith da yn erbyn Jack Thorne. Mae'n drosodd gan McAllister. Dio bron yn cyffwrdd yn fan hyn. Mae Owens di colli rheolaeth y bel, felly mae o'n just cael i'w blaen droed iddi. Mae'n dyla fod i pasio i'n gynt pan oedd yr opsiwn ar iddo fo. Mae'n gollodd i, a mae McAllister di ymroi i dacl wedi dod stopio hyn, ond diolch yn cyffwrdd o. Just defnyddio'r brofiad. Drach am hynny, wan, dylai basio fo yn fanna, na, mae'n gadael i fynd, a mae'n just hongian i droed yna, yn gwybod fod wedi colli y bel. Gwrdd profiadol, McAllister, 5 tymor gyda Sheffield Wednesday yn y bencampwriaeth. Ydy wad ei Scunthorpe yn adran 1, a Mwythig Grimsby yn adran 2. Mae fe'n nafod i ffordd o gwmpas cael pêl-droed. Mae o'n. Dwi'n meddwl mae Drenewydd yn wahanol tîm pan mae o'n chwarae. Mae'n gwybod sydd wedi gau gem ar y degau, mae'n gwybod pa bryd i ymosod, pa bryd dim. A bydden nhw angen chwaraewr fel fo pnawn ma, os dyn nhw'n mynd i gael gem gyfartal yn fan hyn. Airbus sy'n neud y pwyso. Un peth maen nhw'n gael yn iawn heddiw ydy dim ildio. Y combination sal ma sy'n ganddyn nhw dim sgorio a ildio gormod. Ddim yn combinations ar unrhyw dim angen. Ond peidio ildio, a sa nhw yn wedi dwy'n gol, wel, sa pethau yn dechrau agor wedyn. Mae Wolf eto dros y gicrydd. Chi'n gweld yn syth, oedd hi'n syth eto gol geidwad.
Safle mor addawol, ond mae Jones wedi taro hon yn bert at Rushton. Tipyn o basg yn y gol geidwad, nawr mae'r cymorth yn cyrraedd ar y bach yn tafliad fydd hi. Chwarae teg i'r dyn ifanc eto, Rushton. Ti'n fawr, sa'ch ti mewn sy'n Rushton yn troi yn sydyn o gymryd o Aron na, Owen Payne. Dda. Rushton wedi cael cyfnod o'r fenthyg gyda Airbus. Yn ystod i ddyddiau gyda Wrexham. Yn ôl yn y Drenewydd erbyn hyn. 11 gol tymor diwetha. Rushton 4 hyd yn hyn tymor yma. Dwi'm yn credu wnaeth sgorio heno, achos mae fe dim ond i sgorio yn erbyn clybiau gyda'r llythyren ec ar ddechrau hyn nhw hyd yn hyn tymor yma. Felly, gen i weld os eich newid e. Eich eich gamu ymlaen, neu camu nôl at A am Airbus. Be nes di neithiwr? Abi Eca. Gwaith cartre, gwaith cartre. Da iawn. Fletcher sy'n dros hon, ydy Rushton. Cyfyrddin Ceicona, dyrwyddon Cefn a Cofis. Ond yn cywio am hon, ydy gyfle ar y postyn pecha. Sa bod Mwan Dwen galw am y tafliad. Yn y bild ar yno, Mills Evans sy'n agos. Ie, mae Roberts yn trio dod trwy cyrff, nath o weiddi'n gynnar, ond nath o ddim asesu y hediad y bel o gwbl yma na ddo. Oedd o'n benderfynol i chyrraedd i, ond oedd o'n agos ni. Drenewydd ceisio pwyso, ond mae'n siomedig. Dim problem i Dave Roberts. Ie, mae'r ystadegyn am sgorin erbyn clybu gyda ec, dim ond yn gweithio os chi'n neud dyrwydd o'n Cefn yn Saesneg. Dim ond nawr fi sylwi hwnna. Jake Phillips. Alex wedi cael cyfnod gyda Cefn ar ôl galw Wrexham. A'n dacl rymus. Rushton oedd mewn na. Ddadle am y penderfyniad. Payne am yn ôl, rhyw lwl bach ar un o bryd. Hughes yng nghanol cae. McGilloway. Wedi enwi'r cefnwr de yma llawer hyd yn hyn. Un arall dechreuodd gyda Wrexham. Cyfanol yn cael gair bach, Mitchell sy'n holi pam. McGilloway am Mwan Dwen. Oedd yn cystadlu. Ie, ni ddim yn hapus gyda Mwndio fi'n credu. Fe fe'n cael gair gyda'r llimanwr yn gofyn pam bod e ddim wedi fflag ylan bach yn fwy cynnar am y drosedd na. Sy'n colli ben ychydig. Mae o'n dydy, mae'n mynd yn rwystredig iawn, a mae rai fo ddysgu yn fuan iawn yn ei yrfa. Hei, maen nhw yn troseddu chdi oherwydd ti wella nhw, neu ti'n gofod bach nhw. Maen nhw'n neud o, sa'n pwynt i chdi fod yn rwystredig, dylai chdi gymryd o fel, ydy'r gair Cymraeg. Am compliment. Ia. Cwestiwn da, a dwi wedi mynd yn, beth yw'r gair Cymraeg yn blanc, achos dwi wedi mynd yn blanc. Hefyd, Malcolm, mae'n ddrwg da fi. O, chdi di'r dyn dwi'n gofyn tha bob tro. O, fi'n mynd i ffonio Nick Parry. Oce. Nick, os chi'n gwrando, help. SOS, galw Nick Parry. Am fe chi'n digwydd hynny ar draws y blynyddoedd. Het ar ei ben, o ran Steve O'Shaughnessy. Ac oedd o'n chwarae i Gymru dan ddeunaw efo 2 goes. Oedd o'n chwarae efo fi i tîm dan ddeunaw Cymru. O'Shaughnessy? Oedd. Difyr. Oedd o'n Leeds ar y pryd. Pa safle? Am ddiffynwr canol. A dyna pan o'n i'n deud, os ti'n deud het ar ei ben efo 2 goes. 2 goes bren. Da. Da iawn Malcolm. Oedd o'n, wel, na ni ti fel un. Payne. A'r rhediad oedd y bas yn berffeth i'w lwybr. Harry. Cofio'r bach gan George Harry. Dan bwysau, da i ni wylio. Mae'n giglydd. Ie, jyst yn sydyn iawn am Steve, o neb yn mynd heibio fo, cofia. Dim ond faint o araf oedd carafan yn troi'n gofyn mach, ond dwi'n dweud chdi rwan, oedd neb yn mynd heibio Steve. Hwna'n drosedd bach ar ei fi, doedd? Harry, ia, wel, ti dysgu Sean dod ti reidio hynna, ti'n gwybod bod y dacl yn dod, a ti'n reidio dros i droed o. Steve Thomason. A drosedd. Alex Fletcher ar gicrydd Mwan Dwen yn y canol. Mills Evans yn edrych am yr hanner cyfle hefyd.
Flint. Mi oedd na opsiynau. Rhaid yn siomedig. Ar ôl dechrau cyflym cyffroes i'r hanner cyntaf, ni'n gallu gweud yr un peth erbyn hyn yn yr ail hanner yma. Mae'n ddi-sgôr. Mae'r pwynt na. Yn ddigon i'r Drenewydd ar hyn o bryd. 1 pwynt yn ddigon i gyrraedd yr hanner ucha. Maen nhw'n gwneud yr hyn sydd angen i'w wneud ar hyn o bryd. Mae'n dwe wedi brifo. Mwy o chwaraeon i ddod yn hwyrach ar S4C. Mae'n benwythnos prysur o ran y rhanbarthau yn Ewrop. Cwpan her Ewrop. Gwyddero'r Llundain yn cyda'r Scarlets. Yn dilyn ni yn hwyrach, dreigiau'r S4C neithwr, oedd yna'n gyfforddus iddyn nhw'n efo'n y clwb o Rwsia. Scarlets sydd nesaf, cochion y Drenewydd sy'n cael yn sylw ni cyn hynny. Ti'n bod, dyn yma Chris Hughes, de. 6 mlynedd mae yma rwan, eitha 7. Ond maint o dda mae o di wneud i just newid meddylfryd y clwb lle maen nhw wedi bod yn y 4 gwaith allan o'r 6 mlynedd dwytha wedi bod yn y 6 ucha yn brwydro yn cystadlu am lle yn di Ewrop. Sa fi just... A wedi bod yn Ewrop hefyd, 2015 yn ennill i gem ail gyfle. Do tad. Ond siarad efo ar ôl o wneud hynny, dath o ddim mwy o arian yn y cyllid, yn dda fwy o chwaraewyr i fewn, a chwaraewyr gwell efallai. Felly mae yna, ti'n bo... A chi'n gael lot, mae boes fel Oswald i gadael yn y cyfnod hynny. Dyna di'r problem, erwydd Sutton yn y cefn, da ni'n gwybod am Oswald. Sa nhw'n i gyd yma efo'i gilydd. Sa chdi'n chwilio am dîm sy'n medru cystadlu neu y tîm ar y brig. Ond mae hwnna'n reswm hefyd, mae rhaid rhoi clod i Chris Evans. Virgin Radio, Chris. Ti'n y ffaith bod e wedi dod o chwaraewyr mewn ar ôl colli chwaraewyr sydd mor bwysig yna, bod e'n rwyddo chwaraewyr sydd wedi ffito mewn i y mold Drenewydd o bethau. Dyna bo i athroniaeth i hun o ffordd maen nhw eisiau chwarae, does? Mae llai na hanner awr i fynd erbyn hyn. Y cloc yn tician. Dwi'n credu bydd na lot o uchafbwyntio dangos yr ail hanner yma, fel mae ar hyn o bryd. Mae sgoriau eraill yn ddifur. Ia, ar hyn o bryd. Yr hen rar a cwrtans ar y munud. Stafiwch bod y gem eraill i gyd yn digwydd ar hyn o bryd. Mae Aberystwyth ar y blaen yn erbyn Pen y Bont. Aberystwyth yn ennill 2 gem yn olynol yn y gyngrair. A ni ddim yn digwydd yn aml yn nhw. Met Caerdydd. Dod yn lam di sgorio. Bal ar y blaen yn erbyn Drenewydd o'n cefn. Na'r sgôr mawr. Y Bari di taro 5. Y goliad i cyrraedd o'r diwedd i'r Bari. Mae'n 1-1 yn y frwydr rhwng y ddau ar y brig. Pwynt yn gwanu nhw. Dyfalwch pa un o'r unig gêm sydd heb gol. Cywir. Hon. Dim am hir. Dim am hir. Mae y peth gorau fydd i ddigwydd i'r gêm a di Airbus sgorio rwan a fydd ddim yn bell. Bydd i'n ddifur wedyn. Mae yna eilyddio yn mynd i ddod gyda llaw. Airbus sy'n paratoi eilyddio. Credu mae Alex Darlington sy'n gadael. Mae wedi bod yn dioddau dan afiadau yn ystod y tymorau diwetha yma. Yn dod nôl yn ar y bach. O, am bas yn honna. Harry, Prioli, sgiliau hyfryd gan George Harry. Yn herio, McGilloway. McAllister nawr. Lle o'i flaenau. Digonedd o le gan Craig Williams. Rushton a Flint yn y canol. Mae Harry yna nawr. Dyn nhw'n tala yn y byd tîm y Drenewydd. Yn edrych am lawio. Yn cic cornel fyddi. Wel, pan gei Pearce ydy'r cae, y reilir sy'n fynd i ddod ar rwan. Hogyn ifanc ydi o iawn, welon ni. Ond yn erbyn y bala yn ddiweddar. Mewn gêm ddiw. A mi nath o cafflachian y gêm yna. Nath ddangos i fi, hei, ella, os wneud o'n llenwi potensial, fydd o ddim yn chwarae ar y lefel yma'n hir. Be fydd y sgôr pan ddawer Caix fod Drenewydd yn edrych yn beryglus o'r gic gornel. Wel, am gyfle Rushton yn dal i ben. A nath e'n dal y bel yn gywir. Na, gath o gorfod amser os rhywbeth o. Oedd o ddim yn cael ei gael lawr. Oedd o'n gwybod gynnu fo igon amser i adael hwnna fynd lawr i lathan arall. Mae bob tro'n hawdd pan hawddach pan mae'r bel ar ei fyny pan ti'n boli. Dim pan mae'n dod ar ei lawr. Ti'n gwybod wedi cael dy gorff dros di.
A wedyn dy ben glin drosti I gadw hwnna lawr I mewn i'r gol. Piers yn yr ymlaen, Alex Darlington yn gadael, wedi taro'r bar. Yn stori gwahanol sef wedi taro hwnna, o bosib. Wel, mae gen i Piers ma, mae gen i fod lygad am gol. A dwi'n gobeithio geithio rhyw gyfa neu hanner cyfa I ddangos I ddawn I allu fan hyn. Mae'n cael 2 gol tymor yma, 2 na fan y Seintiau Newydd. Ond dwi'n sgorio ys Tachwedd. Cofiwch, o'r Academy hefyd, braf gweld hynny. Wolf I Airbus. Tîm newid cynta gan Airbus, y tîm ar y gwaelod. Palmer yn ceisio troi. Wolf, dal yno. Efo gymaint o anafiadau, na ni sgwr. Gwaith da, gan y cefnod de, heibio I Mwandwe, Brady McGilloway. Efo anafiadau, mae Steve O'Shaughnessy wedi cael fy rheolwr Airbus. Mae wedi gorfod chwarae Piers, yr chwaraewr ifanc. Sa wedi licio warchod eipyn bach mwy, ond yn sicr mae o wedi datblygu chwarae neu fynd dynion bob wythnos. A mae hwn I gynno ffydd ac yn credu yn Piers I fynd allan yna. Phillips am dafliad oedd hwnna, ond dwi ddim yn gyfrinach, ond Airbus yn stopio, yn troi at y dyfarnwr, hytrach na mynd am y bil. A gan I weld hwnna eto. Wel, dwi bron yn argoeddiedig, oedd na dal gyfle fyna. Andy Owens, tarodd I lawr, mae yna le fan hyn. Problemau, Phillips I Airbus. Tanani ddi ar draws y cwrt. Dyna faint mor fregus yw'r sefyllfa i'r Drenewydd ar hyn o bryd. Un cyfle, un eiliad, un gol. Ac efallai bydd I ar ben iddyn nhw. O ran cyrraedd ar hanner uchel, nawr maen nhw'n ceisio deffro'r drwmgwsg, Flint at Harry yn y canol sythach Roberts. O ran Met Caerdydd, os yw'r Drenewydd yn colli fan hyn, allith Met basio nhw, mae Met ar y blaen yn ebyn Cynarfon, mae Cynarfon nawr I 10 dyn. Griff John di cael ei ddanfon o Cai. Ia, mae gwaniaeth goliau Met yn well hefyd, felly... os fysa... wel... Mae Thomason yn hollol grediniol bod yna lawio fan hyn. Sa'n cwestiwn. Cyfle I Airbus, yr eilydd. Wel, am ddangosiad bydde hynny gan Piers. Mae gen I fel ygad, nes I ddeitha chdi, un peth ydy o ddim heb ydy yr hyder na ni hun I sgorio I gymryd cyfleoedd fel ar efo'i gyffyrddiad cyntaf. Mae'n mynd I greu argraff. Ydych ydy, mae'n just agor I gorff, siapio I gorff, bel o'i flaen o, allan o'i draed. Just neud y gol o'r weithio. Mor braf gweld rhywun yn hyderus yn ochr y cwrt Cosby, tafliad hir unwaith eto. Mae'n dipyn o arf, mae Palmer yn rhy gadarn ar McAllister. Cyfle i'r Drenewydd dyweli pethau unwaith eto. Maen nhw angen tyweli pethau. Ffordd mae'n mynd, digon di bod yn digwydd heddi ar y ceia pêl drod. Dim ond Caerdydd nath ddim ennill o ran Clybiau Cymru, 1-1 yn Birmingham, Abertawe di ennill yn ebyn Wigan, a 2 gol I 1. A Iw, a gol arall ddo fe. Casnewydd, ennill y 2 gol I ddim yn ebyn Swindon. Wrexham di taro 2 yn ebyn Woking. Ia, di dechrau creu bwlchwan o'r gwylodio na I Wrexham, ond Casnewydd di'r tîm hefyd efo Mickey Flynn. Mike Flynn fuddugoliaeth mewn wythnos I dîm o... Ar ôl cyfnod hir I ennill hefyd. A ti'n gwybod fe, gyda nhw gen ma wrth gefn I gyrraedd safleoedd awgyfan a lle nath nhw gyrraedd tymor dwytha. Airbus yn gweithio'n galed fan hyn, yn gorfodi y Drenewydd am yn ôl. Gic yn gywir gan Dave Jones eto, Jake Phillips mewn yna. Ond maen nhw'n cystadlu am bopeth. Maen nhw wedi cipio'r meddiant yn ôl eto. Mae'n 6 i'r bari Evan Press. Yn neud ddyn hanner dwsin hyfryd yn erbyn Caerfyrddin. Wel, 2 oedd y mwyaf nhw wedi sgorio mewn gêm tymor yma. Maen nhw wedi dwblu hynny heno. Naeth yna byd o les I dîm Gavin Chesterfield. O, am un gol fach fan hyn, George Harry yn codi yn dda. Ceisio cyfeirio'r peniad at Gris Coch. O, un pen y car i'r llall ar y foment, yn dwi? Ia, dim digon o safon yn y pasio chweith. Dyna'r unig beth, maen nhw'n just cicio bel I rwla ar y degad. Da ni'n eisiau gweld hynny, dyn nhw'n eisiau gweld hynny. Ti'n bod tro'n meddwl os gwrach chdi, byd bach o amser dos am esgus I chdi dy bel neu ffwrdd. McAllister a Fletcher yn arafu pethau. Williams at Harry. Gwell gan y Drenewydd. Yn cadw'r meddiant. Thorne. Mwandwe. Methu mynd heibio McGilloway.
Yn ei wylio, ac oedi gyda Dave Roberts yn clyrio. Dwi'n gwneud camgymeriad heno. Eto, yn ei gweud hynny, jyst rhag ofn. A dath allan yn farbwyll braidd ar Mwandwy gael cerdyn melyn, felly mae dyna oedd y camgymeriad. Mae'n cael un fel arfer. Mae'n delio dy hon, plat yn ôl. Mae'n gwneud mwy na delio, mae'r bas yn gywir. Hyderus o wedyn y gic na. Syth at McAllister. Sgiliau da yng nghanol y cae. George Hughes yn cael ei lorio. O tro ni'n mynd trwy'r ystadegau, chi'n edrych ar cyn-glybiau pobl, chi'n gweld George Hughes, o fi syni fod Bryn Coch United eflawr na. Dim y George Hughes hynny, amlwg. Ti'n gwybod beth ni yn methu dipyn o weithiau, hwnna di'r dacl gan, hwnna llawan, hwnna ni'n gweud, oedd ni'n gry cadarn mwy na'n byd arall. Ond beth ni'n methu, dwi'n meddwl, yn yr uwch gyngraid dipyn bach. Uwch gyngraid dipyn bach ydi, bod ni ddim yn chwarae cryfdar y chwaraewr. So, da ni jyst pasio'r bel ochr anghywir i'r amddiffyn o'r ddwy'n y bel. So, mae'n eich di gael dipyn bach o barch a trust yn dy chwaraewyr o gwmpas. Os yna gyfle fan hyn i Owens. 8 gol tymor yma, Andy Owens, 2 yn erbyn y Drenewydd, y trydwethau iddyn nhw gwrdd. Oedd hi ar y targed, gwell, mae'r sgôr di mynd ar sgrin. Malcolm, mae'r seinti ar y blaen yn erbyn Ceicon a Simon Spender o bawb sydd wedi sgorio. Yn ni drafod hon gyntaf gan Andy Owens, gwell. Wel, oedd nath o droi yn sydyn a dwi'n licio blaenwr yn positif i drio neud rhywbeth fel ein mae yn bell sa'ch ti di gorfod gofyn cwestiwn am Dave Jones, so ddim di wneud yr arbediad. Tafliad Jake Phillips, ni'n gwybod beth sy'n dod nesaf. Edrych yn plat. George Hughes, troi gefn am Mwandwy sy'n ceisio gwrth ymosod. Mae chreuwyr y Drenewydd di synhwyr o hynny, fe darodd i sawdl Mwandwy, anlwcus braidd fan yna. A mae rai canmol y seintiau newydd, bydden nhw wrth i bod Scott Trysgo ar ei hôl hi gartre yn ebyn Ceicon, a maen nhw nawr ar y blaen. Sgiliau da yn sydyn gan Airbus. Jake Phillips sy'n creu. Gwych gan Phillips. Oedd, gret, stoed go iawn yn... O, Mwandwy, mor esgeilus. Ydyn nhw'n mynd i gael ei cosbi. Hughes at Wolf. A oedd y bas na'n hollol esgeilus. Dal yn oi Hughes. Mwandwy nôl nawr. Llawer o brysurdeb gan rai o chreuwyr Airbus i gynorthwyo. Andy Owens yn cerdded cyn derbyn y bêl na. Palmer. Payne o'r chwith, Phillips yn opsiwn. Oedd y Palmer maen nhw'n mynd. Chris y glas yn cyrraedd y canol. Oedd opsiynau na. Ddim yn mhegeth am hynny. Drenewydd wedi cipio'r meddiant yn ôl. Ni mewn wedi gymunud ola. Parain di sgôr ar Drenewydd. Yn gwybod bod pwynt yn ddigon i sicrhau lle yn yr hanner ucha. A mae hynny fyny bendant yn mynd i fod yn ffactor nawr. Gweld y bygythiad. McGilloway. Tackle nerthol. O, na neb wedi dynnu allan o'r dacl yna na gwaith ac efo 19 munud i fynd. Dim yn disgwyl yn un ag ots. Dim yn gêm i gael o'n ysgam. Fletcher yn codi. O'n i'n arfer cwyno, chi'n gweld pan mae'n oer, chwaraewyr mewn llewis byr yn gwisgo menig. O'n i'n byth yn deall. Nath Owain Tudur Jones roi row i fi, na oedi. Chos mae Wolf yn mynd i daro, nath Owain Tudur Jones weid thai. Hyd yn oed pam da ti, fel t-shirt man, mae dwylo ti dal yn oer. Felly menig, beth yw'r broblem? Mae dwylo mwy oer na breichiau. O TJ yn gweud hynny? Ti'n gwisgo menig, Mal? Byth. Fi'n cofio gweld amddiffynwr Cymru, James Lawrence gyda gum shield, sôn am menig, a John Hudson, pan welodd James Lawrence gyda gum shield, oedd e methu credu'r peth. Methu credu'r peth. A mae chwaraewyr rygbi, oherwydd mae yna fwy o gysylltiad oes rhwng chwaraewyr, ond y peth menig ma, a na ddipyn o'n nhw yn gwisgo nhw dyddio yma, cofio, jyst y sir. Cofio, oedd TJ yn chwarae lan yn Inverness. Oedd. Mae'n eitha oer lan yma. Parain di sgôr. Mae fe'n dalach na ni i gyd, nag yw e, felly bod hi'n bodoli ar tymheriad gwahanol, neu tywydd gwahanol. Ia, mae o'n gwisgo menig pan da ni'n mynd allan, do. Ddilol o'n ffitio i fynd i bocad o'n yma. Gyfle. So gyfle fan hynny Airbus. Sgwni. Os oes na gyfle.
Mae'n mynd I daflu ras i'r hanner ucha. Yn gyfan gwbl i'r awyr. So Met ar y blaen. A oes na droiad I ddod. Ffordd mae'r tymor yma di mynd, efo, da ni wedi cael mwy na un sioc, do. Sech chdi mynd I heibio. Alex Darlington yn taro barn ar y cyntaf, mae fe di eilyddio, Jake Phillips drosti. Nathan Wolff yno hefyd. Troed chwith, Ion, de. Lle mae Wolff yn mynd. Wolff, ie. Lle mae'n mynd, dros dy wal, post I bella. Un gêm mae Airbus di ennill o'r cartre. Tymor yma. Ydyn nhw'n gallu newid hynny. Wel, Wolff, ond Jones yn dod allan yn ddewr. Gymyn o gyrff yn y canol, a mae Jones di gadael gŵr ar lawr. Airbus yn chwarae ymlaen. Chwaraewr yn codi. Ond mae'n opsiynau lawr y ddenol, mae'n ychydig o le. Mae angen bod yn gyflym, one dwy sydd ar draws. Andy Owens eto o'r ochr y cwrt Cosby. Chysau gweld mewn yn y canol na. Yn achosi problemau. Thomason. George Hughes I Airbus. George Harry yn I rwystro. Yn Rushton yn yr afi pethau unwaith eto. Fletcher. Armenig. Yn opsiwn. Yn ôl yr anw. Chwarter awr I fynd. Dwi sgor. Os ydyn unrhyw beth yn mynd I newid. Wel, nes ni sôn am hyn yn y toriad hanner. Efo chwarter awr I fynd, ydyn nhw'n mynd I edrych am y pwynt na. Ydyn nhw'n mynd I eistedd nôl hyn o mwy y Drenewydd. Wel, mae Matthew Williams dod i'r cae mewn eiliad rwan ac gyda fo un arall chwaraewr llawn profiad, llawn gallu. Mae o'n aelod o... Ond yn 37. Ynddi, mae'n aelod o dîm y ffordd yma yn y Drenewydd rwan efo Chris Hughes. Ond yn sicr, mae gennym fo rhywbeth I gynnig. Ac efo munuda yn mynd lawr ar y cloc, ti yn meddwl, oce, profiad cae siop. Efo McAllister hefyd. Edrych yn debyg yn ewi. Profiad a phrofiad. Sargent sy'n mlaen gyda llaw. Matthew Sargent I Airbus ar fenthyg o Wrexham. Un enw Wrexham llawer. Oci mawr, tal. Canol cae yw e. Ia, just tebyg am tebyg. Maen nhw yn tebyg. Mewn safle. O fewn safle, dwi'n meddwl, so sa ddim newid i'r siap o gwbl. A Matthew Williams ymlaen yn 37. Ond mor brofiadol, mor llwyddiannus. Da ddim mor hir yn ôl pan nath o sgorio yn fan hyn 2 gol mewn ffeinal. Ar y cae yma. Seintiau newydd hynna wrth gwrs. Cwpan Cymru. Ambell I rownd derfynol di bod fan hyn. Bydd yna rownd derfynol arall mae cyn bo hir. Rownd derfynol Cwpan y Gyngrair. Cei Conan cyda STM Sports. Yndi tad. Os o'n i yswyd iawn de, yn erbyn y Drenewydd, nath y seintia giro. Ac pan nath Matthew Williams sgorio 2 gol na. Wrth gwrs, ie, rownd derfynol yn y Drenewydd yn chwarae yn ni. Andy Owens yn gwrtho. Andy Owens di sgorio fan hyn yn rownd derfynol Cwpan Cymru hefyd. I Gei Cona. Mae'n allan nhw'n erbyn Aberystwyth. Mae'n gallu cael gol heno. Dwi'n bron yn begian ar hyn o bryd. Am gêm, de, fydd y ffeinal na. Fyda diffyg parch I STM Sports I rei gêm I Cei Cona wsos nesa. Sy'n edrych ar lleoliad lle mae'r clwb yna ganol Gaerdydd bron. Digon o ddewis ganddyn nhw a chwaraewyr sy'n medru chwarae ar safon uwch na ma nhw. Felly mae hwnna'n gael o bod yn clincar o gêm. Bydd ni'n mynd I gwrdd yn wythnos yma, bydd ar mwy o sgorio cyn y rownd derfynol. Na ni siarad am hwnna, chos mae'n ddisgwr fan hyn. Na, maen nhw'n glwb sydd wedi mynd o, wel, llai na 10 mlynedd ôl, nhw'n chwarae ar geiau cyhoeddus mewn parc yng nghanol y ddinas, a nawr maen nhw, wel, yn bygwth cyrraedd uwch gyngor Cymru. Bydd angen stadiwm newydd o bosib ond tybedd. Ond dyna fel un, de, I giro Aberystwyth yn y rownd gyn derfynol, oedd gafin mynd â tîm cryfal ganddo fo I lawr na, o gyda nhw 4 chwarae'r gorau nhw methu chwarae. Do, yn bendant, a ni'n dipyn y sioc, mae'n rownd derfynol. Flint yn disgyn, I hwnna'n drosedd, dipyn o'n dyfarnwr, Jake Phillips at Payne. Digon o grysau glas y gwyn yn disgwyl am hon. Wolff, lot o waith da fe wneud yn y cornel na. O, ni'n neud y gampus yn erbyn Craig Williams, ond mae'n drosedd yn ôl y dyfarnwr. Anlook I Wolff. Wel, ar y funud... O, mae Drenewydd yn cefn di taro nôl yn erbyn y bala. Dwi'n gweld yn gallu newid y sefyllfa Gryndipyn, ond mae'n ergyd i'r bala. A chi'n gwybod pwy di taro? Jamie Reid. Yn ôl yn y Gyngrair, yn ôl da Derwyddon, yn gwybod yn iawn le mae'r gol. Wel, dros y blynyddoedd. Ie, dim yn ôl da Derwyddon, wedi dweud, wedi ymuno da Derwyddon. Mae'n ergyd i'r bala. Ond mae wedi sgorio goliad o.
Dwi'n cofio'r blwyddyn na gatho'r Bangor. Pan oedd nhw guro'r uwch gyngrair. Feddwl. Oedd neb yn mynd i ddal nhw. Oedd seintiau bron dal nhw. Oedd oedd 15 buddigoliaeth yn olynol ar ddechrau tymor. Rhywbeth fel yna. Dwi'n cofio Jamie Reid yn sgorio hat-trick yn Aberystwyth. A nes i ddim reiser yn y gêm iddo fo. Oherwydd oedd y ddwy o'r goliau ar ôl y 90. Owens yn codi. Oedd ddim yn hollol sicr ble oedd y gol yn cael ei ben iddi. Wel, mae'n mynd i eraill mwy na siart ydy. Dyna chdi'r unig beth efo Owens. Ni di weld yma'n hyn, pan mae'n ennill y peniad, Dydym yn cael y cyffyrddiad cywir ar ni. Mae'n gwybod mae'r pwer ar y croesiad. Dyna pan mae o'r lefel yma. Dwi'n meddwl, dyna ddim diffyg parch. Ond beth dwi'n dweud ydy, mae'n rhai fo wybod a sylweddoli pan mae wedi asesu mor berffaith a hynna. Ond eisiau rhyw anwesu'r bel mae angen. Just rhyw cyffyrddio. Ia. Ni wedi cael neges gyda llawer chi'n holi beth y compliment yn Gymraeg. Nawr fi'n gael Griff Ifan, diolch yn fawr. Canmoliaeth, wrth gwrs, canmoliaethus. Beth sy'n bod na i? Fi'n o'r na beth sy'n bod na i. Mae rhaid ti'n mynd defnyddio'r gair yn aml. Dwi'n mynd canmol pobl digon yn gwybod, Malcolm. Mae'n warthus. Mae canmol unrhyw un sy'n cael gol fan hyn. Mae'n sicrhau chi. Felly Jan mod yn barod enno, te. Gawn ni weld. Airbus yn ceisio taro. Na, mae'n rwystredig ar un o bryd. Ni'n sôn am cwpan y gyngrair fan hyn, cyn ni, cwpan Cymru. A ni'n mynd i Rydaman. Rydaman gartre yn erbyn Caernarfon. Rydaman di ennill yn erbyn Caerfyrddin a Lee Trundle yn disgleirio. A Llombas o Gaernarfon mynd, cofio. Mae'n gyfle i weld Lee Trundle unwaith eto. Mae'n mor syml ar hynny. A gallwn ni ddim gwrthod y cynnig na. Na. A ti'n gwybod ar lwyfan mor fawr o hynny, beth sy'n digwydd. Wolf, mae'n beryglis, Jones yn gwylio i'r peniad nôl ar y llinell. Mor agos a hynny i chwalu gobeithion y Drenewydd, y capten Steve Thomason oedd yno faint mor agos oedd hyn. A Craig Williams nath benio i rwth y llinell gol, dy ddim yn mwyaf yn y byd, ond oedd o'n benderfynol i gyrraedd a clirio hon. Edrych am dod allan syth at yma'n sydyn, a mae Craig Williams yn neidio ni, wrth rhywoed i wneud. Yn ôl y dawi eto, Dave Jones allan eto yn gwneud digon. O, maen nhw'n beryglis dros ben yn taflu rhain mewn. Mitchell cadw'r bel ar y cae. Hapus i arafu pethau mae'r Drenewydd. Piers, yr eilydd. Nawr mae'n nerfau. Airbus dal yno. Ymdrech wyllt braidd gan Thomason. Dal i fyny yn dilyn y cici cornel na. Ia, ac jyst y cyffyrddiad yn iawn, ond jyst glanio ar ei droed chwith dim i gryfa. Ond ti'n gwybod fel fi, Sean, pan ti ar dy droed gwana eitha, dwi'n gosod gynnoch chdi yn cofio, ond pan ti'n gwybod canolbwyntio mwy, ar lle mae'r droed na. Hwna oedd y cyfla, Craig Williams. Un gapten i gapten arall. Ia. Craig yn un dda fan hyn. Oedd o'n meddwl bod o'n mynd i gyrraedd hwnna hun, ond oedd o'n benderfynol jyst yn mesryn i gorff doedd. Ti'n gwybod, penderfynol, dyna'r gair. Oedd yn benderfynol o gyrraedd yna cyn Jake Phillips. Andy Owens eitha penderfynol yn cyrraedd y bel gynta. Nôl y dawi. 7 munud i fynd. Beth ei goliaeth fan hyn yn enfawr i Airbus. Chi'n gweld mae Cyfarddin yn colli, mae Pen y Bont yn colli. Mae'n y gyfle yma. A wedyn, faint o hyder yn y stafell newid, faint o ysbryd, faint o agwedd penderfynol fysai. I fynd ar rediad bach oherwydd dydyn nhw ddim wedi cael eu tîm gorau na ddo. So hwnnw wedi sbarduno nhw'n aros i fyny sy'n nhw'n wedi jyst cael y 3 pwynt yma. Hwnnw wedi chwarae'n well, dim amheuaeth am hynny. Mae yna bethau positif o ran Airbus. Fyddai'n bwynt arall iddyn nhw, tas nhw'n cael y pwynt. 2 gêm gyfartal yn y 4 gêm diwetha. Pethau bach yn dechrau adeiladu. Ond y record yn parhau, ddim di ennill ers mis Hydref. 3 mis di mynd ers ennill yn ebyn y Drenewydd. Ia, dwi jyst cael teimlad Chris Hughes yn gwneud un y ddau newidiadau do, ond dwi jyst meddwl mae o angen bod yn y 6 ucha na. Dim ond beth ti'n gwneud am y 10 gêm nesaf a paratoi am y gemau ail gyfla. Ond na, dim hynna dios ni. Be ydi o i fi? Da ni wedi gweld dros y 10 ddiwetha y strwythur newid.
Ella bod i bach llai na hynny. Ond dwy waith, mae'r tîm sydd wedi gorffen yn seithfad yn mynd i Ewrop. Blwyddyn dwytha, Met Caerdydd, blynyddoedd maith yn ôl o Bala. Felly tisio chwarae bob wythnos efo'r, beth dwi'n alw'n intensity gema yn erbyn y tîm agorau. Dyna di'r gwaniaeth rhwng y 6 ucha a'r 6 isa i fi, yr intensity, faint o gyflym, faint o galed ydy'r gem yna. Ydy, ti'n iawn, mae'n dwy gyngred hollol gwahanol yn ydy. A wedyn fi'n credu bod hwnna hefyd yn rhoi sbarn i ti ar gyfer y tymor nesaf hefyd, oherwydd y ffaith bod ti wedi chwarae 10 gêm, yn erbyn tîmau sydd o safon lot yn uwch, dim diffyg parch, na rheina falle yn y 6 gwylod. Dave Jones allan, James Hooper wrth mlaen gyda llaw yn ystod yr eilyddio yna, a sgellwr yw e. Rioed i sgorio nhw yn y Cymru. Cwni off de. Cwni off de. Just dweud hynny. Rhaid gol, mae'n ffyn gallu newid. Yn dramatig yn y 5 munud nesaf. Felly, Airbus wedi ddefnyddio 3 chwaraewr. Maen nhw wedi mynd amdani. Digon o opsiynau gan Drenewydd. Dyn nhw'n eisiau newid pethau gormod. Ble mae hon yn glanio unwaith eto. Mae mor agos. Oddi ar y linell fwy na lai gan y Drenewydd. Maen nhw'n chwarae gêm berig fan hyn, ac mae Met Caerdydd ar y blaen. Mae'n syml o hynny, ond mae gwahaniaeth goliau Met yn well. Os yw Airbus yn sgorio, mae Drenewydd yn disgyn allan o'r hanner ucha. Yndi, maen nhw'n. Dyna sefyllfa fan hyn. A Thomas yn oedd yn ei chanol i eto, ond na yw Flint, dwi'n meddwl, oedd ar y llinell go, mae Mills Evans yn ei chanol i. Ond mae bob dim ythan yn rhyw slo bach, dydi. Yn yr siawns yna gath Dyma'r sefyllfa, heb y pwynt fan hyn, oedd y Drenewydd allan ar wahaniaeth goliau. Wahaniaeth goliau Met yn well. Ac gan i astudio'r tabl, mae Chris Hughes fan yna. Neu paratoi i newid pethau. Sheridan, wrth gwrs, yw'r gwr sy'n aros i ddod mlaen. Mae'n un o'r chwaraewyr sydd wedi chwarae Airbus hefyd ydi Sheridan. Ydy wir. Ydy wir, digon o brofiad fyna. Hefyd Ian Sheridan, sy'n paratoi i ddod y cae. Mae'n hwyr, mae'n nerfus fyd. Mae yn. Fedrwch chi dal i ddim rhedeg y cloc i lawr, ti'n gwybod lle mae'r fel yma'n mynd? Yn uchel, ceisio achosi problemau, dim trosedd, yn ôl y dyfarnwr. Fel chwaraewr, i fi, sa'n cwestiwn i atab lle sa'ch licio bod, 6 isa, to 6 ucha. 6 ucha. Chwarae'n erbyn y goreon trwy'r amser i ddysgu. Rushton i'r Drenewydd. Mae rhaid bod Drenewydd yn mewn fel. Angen amddiffyn. Yn y munudau ola yma, James Hooper yr eilydd. Oedd yn bygwth. Andy Owens. Yw'n gallu taro o bellter. Wel, Malcolm darllen honna yn syth chwarae teg. O'n i jyst meddwl sef wedi medru dod cyfyd ti'n gyflymach. Ti'n bod, mae'n cael y bel nef yn agos iddo fo. A unwaith mae'n cael y cyffyrddiau cyntaf ar y troiad. So bod i'n medru jyst codi hwnna well. Felly mae Mondue yn gadael, ac Ian Sheridan sy'n dod ymlaen yn ei le, gynt o Airbus. Wrth gwrs. A Sheridan sy'n dod ymlaen. Wedi ymuno o'r Bala yn yr haf dros 7 mlynedd gyda'r Bala. Sheridan. Yw'n gallu gwneud digon i sicrhau'r pwynt yma. I'r Drenewydd, sgwni. Chris Hughes yn edrych yn nerfus, o wastad yn edrych eitha nerfus. I fod yn deg, ond maen nhw'n gyson dros ben. Ond yn cyrraedd yr hanner ucha. 4 gwaith yn y 6 tymor diwetha. Fydd hi'n 5 allan o 7 yma. Sheridan yn syth. Yn sicrhau meddiant gwerthfawr. Nôl at Rushton. Eiliadau gwerthfawr yn diflannu hefyd. O ran y Drenewydd, McAllister. Gymryd o brofiad. Thorn. Thorn eto. Mae Bandy Thorn gyda llaw, gynt o Wimbledon. Yr amddiffyn o'r canol. O nhw mor crazy, ac mae pawb yn gweud o nhw, y crazy gang yn Wimbledon. Oeddan. A Malcolm Allen sy'n gweud hynny. Hoeliad i fi.
Andy Thorne, ennill cwpan Lloegr yn erbyn Lerpwl am sioc oedd hynny nôl yn yr 80au. Oedden nhw'n codi om cyn chdi gyrraedd y carpac. Llaw len, am le, a corridor mor fach, oeddech chdi methu cael 2 dîm i sefyll yno fo. Ond oeddech chdi'n gorfod, ac oeddech chdi Vinnie Jones a Fashion nhw yn dy wynaf di'n sydd, a ti'n fel, oce, let's go. 2 munud yn cael ei ychwanegu. O, lle ni wedi trefio 90 munud yn gwrando ar stories fel Cyfalen, ni fod yn hollol onest, ond na ni. Gwych. Dwi'n mynd i orffen yn ddisgwr. Nawr cwestiwn diffyg goliau Drenewydd. Wel, Airbus wedi sgorio'r lleia, 19, ond maen nhw wedi gwylio Drenewydd. 21 gol mewn 1 gêm ar hugain hyd yn hyn. A dim ond unwaith maen nhw wedi sgorio mwy na 2 mewn gêm. 7 gwaith maen nhw wedi methu sgorio. Maen nhw'n dîm sy'n falle mynd i'r hanner ucha fan hyn. Ydy'n 8 gêm, le maen nhw wedi methu sgorio. Ond eto maen nhw'n drefnus, maen nhw'n gallu achosi problemau. Un peth o'i plaid nhw, maen nhw'n mynd i fod yn tîm anifer i chwarae yn erbyn i glybu efo'r Canarfon, y Balar yna. Yn fan hyn, maen nhw yn. Mae gynnu nhw record eitha da fan hyn. Mond y seintiau newydd. O na, maen nhw'n colli 2 yma dod tymor hyn, ond dwi'n cofio yn y byd pwy arall. Ond yn sicr. Mae'r Bari wedi penderfynu taro 7. Evan Press wedi chael ei problemau mawr i Gyrfyrddin. Mae'n ganol yn mawr tymor yma. Mae Airbus wedi dioddau unwaith, ildio 12 yn erbyn y seintiau newydd. Ni'n gael 7 yna, dyna mynd i helpu Caerfyrddin. A'r Bari, wel, 5 ar hugain, nhw wedi sgorio cyn heno. Mewn 1 gêm ar hugain. Un peth yw Chris Hughes, yn cyn diwedd mis nawr, ydy dod am ysodwr i fewn, mae'n sicr. Mae'n drosedd fan hyn, gyda ni ofyn yn y man pwy yw seren y gêm. Anodd mewn gêm ddi-sgôr. Pwy sy'n mynd â hi, Malcolm? Wel, os na un eithaf chdi fel hyn, y gwahaniaeth rhwng y 2 dîm sy'n mynd â hi ac Craig Williams yn penio honna o ddiwrth y llinell gol i gadw y Drenewydd mae'n edrych yn y 6 ucha, fo sy'n cael seren y gêm i fi, oherwydd fysa nhw wedi gallu peidio fod yna sa gol yna fynd i fewn. Felly Craig Williams ac be mae'n gwneud i uwch gyngor Cymru dros y blynyddoedd 400 o gema. Ti eisiau fi gael ymlaen? Na restri rais Cymru, 430 ar ôl heno. Record ymddangosiadau gyda'r Drenewydd yn gapten. Gath y gyfnod gyda'r Aberystwyth. A mi o dal mond 19 oed. Edrych yn y llun yna, unrhyw oedd. Ie, reiliadau bach na sy'n gwneud gymaint o wahaniaeth mewn gêm. Ydyn nhw wedi chwarae am bwynt heno, Sean? Cwestiwn da. Ond fi'n credu bod nhw'n mynd i gael y pwynt na. Mae'n edrych felly. Fi'n creu wrth i'r gêm fynd yn ei blaen, a fel y sonia sy'n y ffaith bod nhw'n mynd mlaen i'r cwarter awr falle diwetha, ond nhw'n gweld i fel gêm fel cwpan ffeinal fel petai, bod nhw ddim ond angen y pwynt, a dyna hi. Mae'n bron yna. Dyna'r tactegau dwi'n meddwl. Chi wedi gweld gol met yn mynd mewn, o 2 gol i ddim yn erbyn Caernarfon. Werth sôn am beth sy'n digwydd i Caernarfon gyda llaw ar hyn o bryd. 4 heb ennill, 1 gol maen nhw wedi sgorio. 5 heb ennill ar ôl heno. Mae'n broblem iddyn nhw ac maen nhw'n gwybod maen nhw'n y 6 uchel, rhai o slosas, ond mae'n wedi helpu fi bach. Ond ti'n gwybod be? Mae Mets Caerdydd yn mynd i orfod wneud i union un peth at tymor dwytha, y gorffan yn 7 bet. Cadarnhad o hynny, y Mets wedi ennill, ond mae'r Drenewydd wedi cael gêm gyfartal. Do ddim yn glasur, mae wedi gorffen yn ddisgwr, ond mae'r pwynt yna yn golygu gymaint i'r Drenewydd. Ond i sicrhau ei lle eto yn yr hanner ucha yn uwch gyngrair Cymru, JD. Mae'r rhan gyntaf tymor wedi dod i ben. A'r Drenewydd wedi sicrhau ei lle yn y 6 ucha. Do ddim yn bert, ond dyn nhw'n poeni am hynny. Mae'n ddisgwr, maen nhw yn yr hanner ucha. Dewch chi'n cael yr ymateb yn syth draw ni at Nicky John. Chris, a nervy point in the end, but a point nonetheless that secures that top 6 spot. Yeah, second half wasn't good enough, but look, I'm not going to let that get in the way of what's a fantastic achievement.
probably on reflection, I probably think it's my best one yet. When you look at the amount of young players we've blooded this year, it's a really good achievement for everyone at the club, and one that everyone can be pleased with again. I think that's our 5th now in 7 years, so that's good going for us. So look, you know, it's probably a disappointing second half performance. I thought first half we were okay and looked like we were going to break the deadlock, and then, you know, second half they put lots and lots and lots of balls in our box. We defended them really well. A couple off the line, probably meant to be our day, but look, you know, it's a hard-earned point. It's not a great performance, but we're going to have to be better going forward. But look, you know, we can, like I said, the positives are fantastic for everyone at the football club, and it's one we can enjoy. I was going to say, is it pints all round for Craig Williams now for that one that he cleared off the line at the end there? Yeah, captain's role, look, you know, that's what you've got to do. You've got to defend if you're going to get clean sheets, and in this league it's another one for us as well. So that's pleasing, but I didn't think in possession we were good enough today. We didn't hurt them enough second half. Saying that, you know, they put lots and lots of balls in our box. Sometimes when that happens, you think one scratch is going to fall to them, but apart from the ones that were cleared off the line, I thought we defended really well, but we weren't good enough with the ball on the break. You know, I think Nick Russian's had a chance 10-15 minutes into the second half where, you know, he's got a good connection, but it's just gone over. But look, you know, everyone at the club, once we reflect on it and the dust settles from tonight, you know, we reflect on what's another one. Like I said, probably my best one since I've been at the club as well. So, you know, that's with everything that's gone on, the players we lost in the summer and the young players we brought in and blooded, and, you know, they've done really well for us, and we've been on a great run. I think that's I think we've only lost 3 out of the last 11 or 12 now, so that's really good form. So hopefully we can take that into the top 6 now, but it's going to be really difficult. I think I'm right in saying it's the same top 6 as last year, but, you know, it's going to be a really difficult one. We know the strengths of the teams. We've obviously played them this year, but, you know, we can enjoy tonight, and but not too much because we've got a big Welsh Cup game next week now, and we're looking forward to that. Well, as you say, go and enjoy it just a little bit. Diolch, Chris. Thank you. Ecwyl fer sy'n nesaf rwan, ond dewch yn ôl ato ni ar gyfer ragor y ymateb mewn cwpl o funudau. Noddi'r pêl-droed ar S4C gan Screwfix. You know, I know good business. So when Barclaycard told me about their repayment calculator, which shows how a small extra repayment each month adds up to paying them much less in interest, I was shocked. That would be like me setting up a talent show in Antarctica. It would be bad business. But Barclaycard have made their repayment calculator, so you should definitely use it. Milk. Critics love BAFTA nominee David Copperfield. It's hilarious, wonderfully unexpected. Did you hear that? And delightfully quirky. Didn't you just confirm something? My head is connected to my body? I can confirm without any doubt that it is. Oh, that's good to hear. David Copperfield in cinemas January 24th. Croeso I Hafren Furnishers yn Llanidloes. Am hanner canrif, mae ein teulu wedi bod yn helpu ein cwsmeriaid I droi eu tai yn gartrefi. Yn ein arddangosle eang, gewch ddewis o'r enwau pennaf o'r ansawdd gorau. Gyda dosbarthiad am ddim i'r cartref. Gyda help llaw gan Hafren, fe ddewch o hyd I ddodrefn i'w caru. Yma yng Nghalon Cymru. Ymwelwch â'n arddangosle, neu ewch I hafrenfurnishers.co.uk. What do I want from a vacuum cleaner? Well, it's got to be cordless. I need something I can just grab and go. It has to be easy to manoeuvre and lightweight for the stairs, with really powerful suction to deep clean. We've got a very hairy dog and a lot of mess to get through. Oh, and runtime is massive. We need enough to do the whole house, under the sofa, and vacuum all the crumbs in the car. It just has to be able to cope with our busy family life
And that's why we love our shark. Just one night, madam? That's right. And with your gold card discount, that will be £120 for the night, please. 4-star hotel with a pool for this price. Not bad. So that's £95 for the night, please? Wait, what? Well, if you use Trivago, Trivago will compare prices from hundreds of websites worldwide, making it simple to find a great deal on your hotel. Give it a go. Hotel Trivago. Cold and flu won't let you sleep? Time to take action. Night Nurse. Its unbeatable strength helps put your symptoms to bed. Only available at the pharmacy counter. Chweched rownd Cwpan Her Ewrop. Gareth yn mynd amdani. Y Scarlets ar grwydr I Reading I wynebu Gwyddilod Llundain. Corey Bolden ar ei hôl. Steph Hills, man the piece. Y gêm ar dadansoddi'n fyw, heno ar S4C. Noddi'r pêl droed ar S4C gan Screwfix. Mae wedi gorffen o ran y gêm a mae'r rhan gyntaf tymor wedi gorffen yn uwch gyngred Cymru JD a mae'r Drenewydd wedi gwneud digon gartre yn erbyn Airbus. Oedd angen pwynt I sicrhau lle yn yr hanner ucha a maen nhw wedi cael pwynt oedd hi'n agos dros ben. Mor agos a hynny ar adegau. Di-sgôr gorffennodd I fan hyn ar Barclaytham. Y gemau eraill, wel, gan fod y Drenewydd wedi cipio pwynt, oedd ddim yn golygu dim, ond mae Met Caerdydd a Derwyddon wedi gwneud digon. Jamie Reid wedi cael 2 i'r Derwyddon. Mae hwnna'n sgôr mawr. Maen nhw wedi ennill yn y bala I fod yn deg dyn nhw. Canlyniad enfawr i'r Bari, taro 7 yn erbyn Caerfyrddin. Aberystwyth wedi ennill yn erbyn Pen-y-bont hefyd, a'r Seintiau Newydd ath â hi yn y frwydr rhwng y ddau ar y brig, a mae hynny yn effeithio pethau yn sydyn drych. Oedd ni gorffen y rhan gyntaf, mae yna 4 pwynt o fwlch ar y brig rhwng y Seintiau Newydd a Cheicona. Ergyd enfawr i'r bala gael awgrymu hefyd yn colli pnawn. Mae Drenewydd yn hapus I byd, a mae yna dipyn o gystadleuaeth lawr yn y gwaelodion o ran y seithfed safle yna. Met a Derwyddon yn mynd amdani, Aberystwyth yn cipio pwyntiau gwerthfawr. A mae Airbus yn agosau at ddiogelwch os gan cymryd y pwynt na. Gyda Pen-y-bont wedi colli hefyd. Rhaid I ddechrau dro ymateb I beth sy'n digwydd fan hyn. Oedd hi'n wych, oedd hi'n ddisgôr, ond fydd y Drenewydd ddim yn poeni Chris Hughes yn gweud fan oedd e'n gweld gwendidau I dîm, ond eto yn wrth I fod bod nhw'n rhannu'r ucha. Pham lai, Sean? Ie, pwynt yn ddigon ar diwedd y dydd. Ni wedi siarad y bydau yn ystod o'r rhaglen pa mor, neu faint o risg oedd hwnna mynd I gallai fod jyst yn chwarae am y pwynt na, ond mae fe wedi talu ar ei ganfed heno, a mae wedi sicrhau 6 ucha. Eto, beth yw hwnna, 5 tro mewn 7 blynedd, felly llongyfarchiadau i'r Drenewydd. Ie, dyma meiaeth yma ni. Jyst cyn i'n torri draws Cymalcyn, ni'n cael bach o mateb gan y Drenewydd, ar ôl I nhw sicrhau'r hanner ucha na, ni'n ôl at Nicky. Well, Craig, top 6 secured once again. What's the emotion and the reaction in that dressing room at the moment? Yeah, really happy to get in the top 6. I think first half we played really, really well. Wanted to kick on and win the game. Points are important to us, but at the end of the day, we did enough to get over the line, and top 6, yeah, really, really happy. Well, Sean, it was goalless. What about the nerves at the end there? Because they didn't make it easy for you, did they? No, we didn't expect that. You know, we went to their place and they beat us. It was a tough game up there and we expected the same again. Again, as he said, second half we didn't really get going the way we wanted to, and they put us under some pressure, some good balls in the box, and thankful for clearance off the line from this guy. Well, yeah, I was just about to say, what about his contribution at the end there, clearing off the line? Yeah, it was unbelievable. Had aggressive just when you needed him to be. I think there's one more where Fletch ended up flicking it on into a dangerous area and he went and attacked it again, so it's exactly what we needed at the time, and yeah, you say, got the job done. And what about that shot from you in the first half as well, Craig? Yeah, I don't score many, and I used to play with Robbo at Aberrani in Newtown actually, so I think he knew what was coming. He was pretty happy to save it, but yeah, one of those where it could have flown in, but unfortunately today it didn't. And what about the top 6 now? Because obviously it's a huge challenge, but a massive opportunity as well. Yeah, it is. Obviously it relaxes us a bit. We've got no fears of relegation or anything like that, but we just take every game as it comes now. It's a chance for us to work on things and make sure that we're in a good position going into the playoffs, and if we can get as high as the table as possible, that'd be great. Well, listen, you are the man in the match. Set in a game, uwch gyngred Cymru JD, llongyfarchiadau mawr, congratulations. Thank you very much. Cheers. Wrth I fodd, maen nhw'n hapus dros ben a phamlau, a mae ddifur clywed yn sôn am y meddylfryd yna, maen nhw'n gallu ymlacio am weddill y tymor y paratoi am y gemau ail gyfle. Tymor diwethaf, ni'n cofio golwg fan hyn yn colli nebyn bala yn y gemau ail gyfle, felly bod nhw'n ymlacio gormod. Mae'n anodd, mae'r 10 gem ola, mae'n
anodd o ran rheolwyr y clybiau. Sut i Drenewydd na chi'n brwydro ti o'r brig? Ie, yn well gyda chdi fod yn y 6 ucha, na 6 isa, oherwydd mae'r gema ti gael, maen nhw lot mwy gystadleol, a fel chwaraewr, ti eisiau chwarae yn y gema hynny. Mae pobl yn dweud am momentum a hyder, mae hynna'n meddwl lot, wrth gwrs, ond ti'n glefar efo hynny. A un peth mae Chris Hughes di wneud yma'n hyn, fel rheolwr ydy, mae gynno fo yr teimlad cymunedol yma yna fo'r chwaraewyr, maen nhw gyd nod o'r ardal yma. Maen nhw gyd yn prynu mewn i syniadau fo'n sydyn iawn. A di fi'r clywed o'n siarad ar ôl y gêm yn dweud, hwn di'r gamp anodda, ond gora iddo fo faint, 6-7 mlynedd ers bod o yma, i gyrraedd y 6 ucha. Herwydd chwaraewyr ifanc, da ni'n gwybod am Jack Kelly, ti'n mynd i chwarae, oedd o'n chwarae heddiw, ond chwarae bob eiliad, Kieran Mills Evans, chwarae bob eiliad. Ti'n mynd chwaraewyr, oedd just ar y fringes o blaen. Ond un peth, mae rhaid nhw chwarae'n well. Y swydd di wneud heddiw, job di wneud, 1 pwynt na fo maen nhw'n 6 ucha, ond mae rhaid nhw cael ymosodwr, a wedyn, o leafr i ddewyn i ddal y bel i fyny, a wedyn pobl i'ch amseru'r hediadau i fod yn well. Jason Oswell, sa'n wych iddyn nhw rwan, ond wrth gwrs, mae yna yn y gorffennol. Yn bendant, dwi'n licio ffordd mae Chris Hughes yn neud pethau fan hyn. Dych chi'n edrych ar gyfleoedd Airbus yn y gêm yna. Ych chi wedi gweld digon gan Airbus i ogrymu bod nhw'n gallu dod allan o'r gwaelodion na, Sean? Wel, allai di weid bod nhw ar rhywbeth o'r hediad. Pwynt yn erbyn Cyfyrddin o'r wythnos diwetha, pwynt fan hyn yn erbyn... Pwynt yn erbyn Drenewydd hefyd yn y 5 gêm diwetha. Ie, yn hollol. A yr unig beth sy'n angen arno nhw yw gol fach. Gol neu ddwy i... Buddigoliaeth, mae'n dal yn ôl i mis Hydref i bennill. Yndi, yr combination nes i sôn am, ti'n bod, o ildio gormod a dim sgorio digon, dyna beth yw'r stori. Llechen lan heno? Ia, ond un peth yn iawn heddiw. Felly mae eisiau adeiladu yn ei does ac adeiladu ar hynny. Felly yna sy'n bwysig bod nhw yn cael rhywbeth allan o'r gêm. Mae'n cael pwynt sgwerthfawr iawn. Dwi ddim yn gweld nhw i con da, cos maen nhw just efo plan A. Sgyn nhw ddim plan B, maen nhw'n uniongyrchol, maen nhw'n mynd o'r wrth Andy Owens sy'n beth da pan mae'n gweithio. Ond mae'r tîma allan y gwylodion ddim yn mynd i delio efo hynny, ond maen nhw wedi dysgu ar ôl rwan. Mewn 10 munud chwarter awr, os ti ddim wedi chwarae yn erbyn Andy Owens, ti'n gwybod sut ti'n chwarae yn erbyn o rwan. Mae'r tîma yn y gwylodion yn gwybod hynny, ond chwarae teg, maen nhw'n trio i gora, a fydych chi'n cwestiynu ymdrech. Dych chi weld beth sydd gan Airbus i ddweud ar ôl y pwynt yna, Jake Phillips sydd gyda Nicky. O Jake, perfformio da, pwynt gwerthfawr yn y diwedd. Yndi, yn sicr, da ni off gwylio'r gyngrair rwan ac dyna oedd y nod ar ôl troiad o'r flwyddyn. Da ni wedi dechrau chwarae'n well. Ac da ni'n pigo bwyntio fyny, ac mae hwn yn bwysig iddyn ni fel garfan, tu fewn i fanna, ac mae'n rhoi bach o hyder iddyn ni wan. Da ni'n gwybod wrth gwrs, da ni yn y gwaelod, hanner y gwaelod, ond mae'n obaith yna iddyn ni yn yr ail rhan o'r tymor. Oeddech chi'n meddwl bod chi wedi gwneud digon heno i ennill y gêm, yn enwedig yn ystod y diwedd? Sa'ch chi'n gallu ddeud, ond gafodd nhw digon o gyfleon hanner gyntaf, ond wrth gwrs, da ni wedi cael gyfleon, ac fel ti'n dweud, pam ti'n cadw'n llechan lan, ac ti'n creu gyfleon, mae'n bob tro chance bod ti yn mynd i ennill y gêm, ac bosib yn digon bach yn anffodus yn y diwedd efo'r un oddi ar y llinell, ond dyna ni, da ni wedi cael pwynt i ffwrdd o gartref ac da ni'n gwerthfawr o hwnna. Ac yn yr ystafell newid na, os na ddigon o gred rhwng y chwaraewyr, bod gennych chi ddigon i aros i fyny? Oes, yn sicr, mae hwnna wedi bod yn ers dechrau'r tymor. Da ni just angen mynd ar run bach. Os da ni'n pigo fyny pwyntiau fel da ni wedi gwneud yn y 2 gêm diwetha oddi cartref, mae yna digon o gred yn y garfan iddyn ni'n mynd ar rediad ar ôl hwn wan, ac yn dechrau ennill gemau, yn sicr gemau gartref, ac wedyn pwy sy'n digwydd beth sydd am digwydd. Gret, diolch Jake. Diolch. Jake Phillips, digon bodlon y Malcolm dal yn wrth i fod. Ysych chi fod na'n gefn a gyfaint, chi dal yn gwenu. Malcolm, maen nhw'n teimlo bod yw hyder dan nhw gan ystafell yna. Gan i weld, dyle fod na gic o'r smotyn o bosib bod 'i'n adeg yn y gêm yma, nhw'n anlwcus fan hyn? Ti'n gorau mynd yr wrth ffordd mae chwaraewyr yn ymatab weithiau. A ffordd maen nhw'n ymatab fel hyn, mae yn, oedd hi'n ongl dall i ni yn y dechrau. Thomason yn stopio'n stol. Mae'n just stopio, mae'n just dweud, ei, mae hwnna'n llawiad, a mae o'n llawiau. A edrych ar ni eto, da ni wedi cael mwy na edrych ar ei unwaith fel Fletcher yn just taro i fraich o, gath ei gyn amser i symud i'r fraich. Dwi'n bod tro'n deud, os dwi'n mor agos, fe di ddo'n symud. Dydy ddim yn gico smotir, ond oedd y 5 llath i ffwrdd. Felly, o, beth yw'n anlwcus eddi? Yr unig beth yw, oedd i lawe yn isiel. Dyna falle'r unig beth oedd yn safio, ffaith bod i lawe... Y silhouettes ma, y siap, y silhouettes. Yn hollol, Malcolm, yn hollol. Hyfryd. Dewch ni edrych ar y tabl, gan bod rhan gyntaf tymor wedi dod i ben. Felly, fel hyn mae pethau wedi gorffen o ran y rhan gyntaf. Mae pawb yn chwarae gilydd eto, felly 10 gêm ar ôl gan y clybiau i gyd. A yn arwydd o cael am hynny,
Malcolm, ti ar brig, bod yna 4 pwynt o fwlch nawr ôl y Seintiau Newydd ennill yn ebyn Cei Conor. Mae waith hyd yn oed i'r Bala, 9 pwynt rwan, ar ôl colli 2 waith mewn wythnos a yn yr eiliadau o lan Met Caerdydd, so dweud a eto heddiw adra i derfyd o'n cefn. Ond mae'n mynd i fod yn gysadleuaeth wrth gwrs am y trydydd safle. Rwan mae Bala wedi colli'r 2 yna, efallai neith y Bari dal i fyny fo nhw, herwydd ti allan edrych dros y blynyddoedd dwytha gyntaf neu ail sy'n curo'r Cwpan Cymru, wedi mae'r trydydd yn mynd i roedd i Ewrop. A eto, yn y 7fed safle yna, mae derfyd o'n cefn yn mynd i reid brwydr go iawn i Met Caerdydd. Ond maen nhw, chi'n edrych yn ôl ar colli gartre yn ebyn Pen y Bont, mae'n wedi ennill yn Bala heddi hefyd, bydde pwynt arall, bydde nhw yn yr hanner ucha? Wel, ac hefyd gyda chdi chwaraewyr o brofiad, dod i fewn yna wan, Jamie Reid, dod yna. 2 heddi, difyr. 2 heddiw, ti'n bod, ac dwi bod tro'n meddwl, sgwrwch chi, ymwysodwr, beth sy'n Drenewydd yn mynd i wneud efo Jamie Reid, ymwysodwr sy'n sgorio goliau llawn hyder, pan ti'n chwarae'n sal, mynd eich ti'n nill gema. Difyr gol yn ôl yn uwch gyngor Cymru. Lot mwy i ddod o ran sgorio dros y dyddiau nesaf. Cofiwch amdano ni. Mae yna goliau wedi bod. Penwythnos yma, gewch chi weld eich bwyntiau nos Lyn a hefyd nos Fercher ni nôl gyda mwy o sgorio. Fi Malcolm gyda ni ar y soffa, edrych ma'n at Cwpan Cymru. A mae Joe Morel wedi bod yn cael gair bach gyda ni, y gwr ifanc nath greu gymaint o argraff gyda Chymru yn yr ymgyrch ddiwethaf yna, yn y gemau ddiwethaf, wedyn nos Wener nesaf, ni'n edrych ymlaen yn fawr at hon. Ni'n mynd lawr i Ryd Aman, mae'r cofis ar y ffordd, mae Lee Trundle ac Andy Robinson yn disgwyl amdanyn nhw, felly cyn i ni ffarwelio, beth ni'n edrych ymlaen at weddill y tymor. 10 gêm i fynd nawr, mae'n fod yn gystadleuol tir ar brig ac ar y gwaelod yn amlwg, ond os rwy'n gallu stopio'r Seintiau unwaith eto, Siôn? Cwestiwn da, Dylan. Dyn ni gweld falle'r patrwm arferol yn digwydd nawr gyda'r Seintiau Newydd, jyst yn neud bach o bwlch. Teimlo fe buddigoliaeth fawr ddyn nhw heddi. Fydd, a fydd angen i'r Bala dachrau ennill gemau sy'n nhw sy'n fod yn gystadleuol am y bencwmbwriaeth. Dwi'n gweld y Seintiau Newydd falle jyst bach rhy grif unwaith eto. Jyst yn seicolegol de, a'r profiad sy'n ganddyn nhw'n ystafell newid na maen nhw wedi gwneud ti o blaen. Ond mae yna gyffro i gwmpas nhw. Ac fedrith ar y diwrnod rhywun cymryd pwyntio wrth nhw. Ie, dyna'r sefyllfa. Yn uwch yn Cymru, diolch yn fawr iawn am y cwmni, y pen bydd hapus hwyr. Siôn, mae'n anreg i chi. Gêm ddisgwr a noson oer yn y Drenewydd. Sy'n ni'n licio fod unrhyw le arall do. Hyfryd. Oedd chdi'n heiddi? Oedd e'n heiddi. Diolch yn fawr iawn am y cwmni. Rhan gyntaf tymor wedi dod i ben, mae lot mwy i ddod. 10 gêm i fynd yn y tymor yn uwch yn Cymru. Mae'n ras i'r linell derfyn. Nos da i chi.